Шопбой! Шоролар хане, худалар хане, худаша хамесімізге қарап ұрды әне. Той болсын тойдай, зеректірі қоймай, серек жан келді ме болды тойыңыз өтеді шоулдай. Шапалақ бұрын қыз, қыз, ортада ойнан көз, көз, ғыланды бүгінгі мұна тойда. Кетпейік тұптыныш, Ассаламу алейкум, Жасырбек пенен Мунирәң тойлары оң болсын! Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, құрметлі аталар, құрметлі апалар, құрметлі ағалар, құрметлі достар. Қолдас айтқанда құрметлі меймандар, бүгінгі тойымызға қош келіпсіздер! Бүгін міне Шымбай районында үлкен қуаныш, үлкен той. Яғни айтқанымызда міне Жалғас ағамыз және де Гүлнар апамыз қатардағы ұлдары Жасырбекті үйлендіріп, ел халыққа той беріп, жасыл гүлдердің партиясын алып, қаламыздағы Шымбай районындағы ең алдағы ресторанлардың бірі Музаппар ресторанының өмірлет той беріп атыр. Тойлар оң болсын ағайын! Ай, рахмет, шапалақты айтшы, ойбай, сонша меймандар келген құлағым естімей қалайын деді ана шапалақты естіп. Айтсаң пайдасы жоқ қой мыналарға. Рахмет. Зал екке бөлініп тұрған екен, шапалақты көтерейік жігіттер. Дұрыс емес пе? Бүгін не Жасырбектің өмірінде бір мәрте болатын тойы. Басқаша болып өтсін, шау болып. Әзір шеп қаптал шапалақ деймей, шеп қаптал ұрамыз. Оң қаптал тыныш тұрамыз. Кім күшлі екенін көрейік. Шеп қаптал шапалақ! Нормально. Оң қаптал шапалақ! Тамаша! Шапалақты сазлап алдық, енді дауысларымызды сазлап аламыз. Әзір мен Жасырбек пенен Мунира бақытлы деген уақытта сіздер болсын деп бақырасыз. Шеп қатталтайын ба? Кетті. Жасырбек пенен Мунира бақытлы! Ойбай, әрқайсысы әр жерден нерв қатиып. Оң қаптал тайырланайықшы. Жасырбек пенен Мунира бақытлы! Рахмет, олай болса орларымыздан тұрамыз, шапалақ тұрамыз, бүгінгі жасарымыз, яғни шартасасыған маликасына айналған бүгінгі тойымыздың. Жасырбек пен Мунираны қолы шапалақлармен, мақпал шау қоздал қызларымен күтіп аламыз. Шапалақ! Қане қыз жігітлер тойды басайы, мималарды бірге күтіп алайы. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын. Рахмет. Орнынан тұрып шапалақ ұрған адамлар ләйім ертең азында байып кеткей. Біреулер шапалақ ұрып аумин істеп атыр. Рахмет, ақша деген не қылдырмайды. Рахмет. Мақпалшау Гоздал қызларына рахмет. Ал құрметті меймандар, әзір екі жасқа бақыт тілеймін, айқайшу шапалақ ұрамыз. Яқшы ма? Екі жастың бақытлы болуын қалаймыз ғой. Жасырбек пен Мунира бақытлы болсын ба? Слави, қайтадан айтамын. Жасырбек пен Мунира бақытлы болсын ба? Басына бақыт құсы қонсын ба? Ал олай болса ағайын туысқалар, дос яралар айқайшу шапалақ болсын да. Жасы тойлар оң болсын. Осындай шапалақлар кімнің арқасы, Жасыр? Атамның арқасы. Атанамның арқасы? Рахмет. Келінжан, осындай шапалақлар кімнің арқасы? Ата-анамыздың арқасы. Ай, рахмет.
папа мамасы қайықта микрофонды берейін, басқара қойсын солар. Кім білет? Кімнің арқасы? Кім? Жан... Кім? Сіздің арқаңыз. Жаным бақытыл болайын анайын. Ой, ой. Мен ғой жесір. Кіріп келген уақытта ойбай шапалақ. Осылардың өмірінде бір мәрте болатын той ойбай шапалақ деп атқам. Әлбетте әзіл құрметті меймандар, бірінші Алла Тағаланың арқасы, одан кейін ата-анамыздың арқасы, одан кейін осындай сізге, сіздерге ұқсаған меймандардың арқасы, өздеріңізге бір шапалақ ұрып қояйық. Тамаша. Жасыру тойлар оң болсын және бір мәрте. Бүгін міне бақытлы күнің, дұрыс емес пе? Енді осыдан кейін үлкен бір семья боласыз. Дұрыс па? Семьяда ұрыс қағыс болмайды емес болады. Егер де ұрыс қағыс болып атсана келін жаны Мониканы ұрып сөгіп жүрме. Үй бетте қора бар ғой. Қора бетке бар 5 мит, 10 мит демал, ашуың басылады, дәм жақсы болып семья болып жатсайсыз. Және бір айтқанды қылмай қалады, киімлерің жумай қалады ғой. Ұрып сөгіп жүрме. Қора бетке бар 5 мит демал, ашуың басылады, дәм жақсы болып семья болып жатсайсың. Сүйт-сүйт қора кіресең жасыл. Қора бетті жақсылап ремонтлап қой. Хәзіл әлбетте. Енді Жасур, бүгін міне қолыңа бақыт құсы қондырып атсаң, осы бақыт құсыңды 5 түрлі жақсысыға теңбеш, 10 демей ақ қояйын, 5-еуіне теңейміз. Біріншісін жәрдемдесейін, аққу. Екіншісі. Кептер. Қандай? Қадым көрі. Қандай кептер? Ақ кептер. Ақ кептер дейді, шапалақ бар ма? Рахмет. Жақсы құс болса шапалақ ұрамыз. Яқшы ма құрметті меймандар? Үшіншісі. Шымшық. Шымшық дейді. Шапалақ бар ма? Өзінің қатыны өзі біледі қандай құсқа теңейтін. Төртіншісі. Тауыс. Үйретпе. Өзі біледі ғой. Тауыс дейді, шапалақ бар ма? Бесіншісі. Қарлығаш. Қарлығаш дейді, шапалақ бар ма? Ай, рахмет. Шымшыққа теңей жіберді, көрдің ба? Қалған бәрі мошіне қалған біреу үшімшық. Енді өзіңнің жұбыңды, яғни өзіңнің байыңды құсқа теңе демеймін, иномарка машиналарға теңе ғой. Ең соңғы шыққан иномарка машин. Біріншісі. Малибу. Малибу, шапалақ бар ма? 2003-лер қайықты? Қолды көтеріп бір шапалақ ұрып жүрген шыққаны. 2002-2003-лер. О, айнан айын. Ал күтті қарап отырың айны шапала құрып, сіздер бүгінгі тойды қыздыратын. Екіншісі. Каптива. Каптива дейді. Шапалақ бар ма? Үшіншісі. Кобылт. Кобылт. Малайыз, ұқсаттың айтыр. Авар кобылт көрдің ба сен? Төртіншісі. Ласетти. Ласетти дейді, төртіншісі. Қойт тұр, ең соңғысы. Спарк дейді. Енді теңедің дұрыс. Рахмет, шапалақ ұрып қоямыз. Қай жерде болсаңыз да, қай жерде жүрсеңіз де, осындай бір-біріңізді жақсы затларға теңеп жүріп едіңіз. Жастарымызға қол шапалақ, құрметті мен олар. Сары бала таптылар. Егетім бар да сәл. Шынайын яптылар. Рахмет. Енді құрметті меймандар, бүгінгі жастарымыздан жас үлкен ағаларымыз, апаларымыздың дуа тілегімен ашып алсақ, ортамызда жас үлкен апаларымыз бар. Сарыгүл апамызды ортамызға мұрат етеміз. Алтын апамыз, Құрбанәли ағамыз, Мақсет ағамыз, Шерін апамыз, Ұрысгүл апаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Және де бүгінгі жастарымыздың ата-аналары, Жасырбек достымыздың ата-анасы, Жалғас ағамыз, Гүлнар апамыз келеміз, келініміз Мунираның ата-анасы, Алла ярағамыз, Гауқар апамыз келеміз. Бүгінгі жастарымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Әділхан ағамыз және де Бипсәнем апамыз ортамызға келеміз. Аты шыққан жас үлкен ағалар апалар ортаға келсек. Сарыгүл апамыз ортамызға мәрет етеміз. Алтын апамыз, Құрбанәли ағамыз, Мақсет ағамыз, Шерін апамыз, Ұрысгүл апаларымыз, жастарымыздың ата-аналары, Жалғас ағамыз, Гүлнар апамыз, Аллаяр ағамыз, Гауһар апамыз, жастарымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Әділхан ағамыз, Бибісәнем апаларымызды ортамызға мәрет етеміз. Келеміз. Келеміз.
жатсын. Бүгін со тойыма айтыры. Ешкім жоқ ортада. Жалғаса келеміз ортамызға. Сарыгүл апамыз қайда? Сарыгүл апа. Апа, бағанадан бері айланып жүр ғой олар. Сарыгүл апа келеміз ортамыз. Алтын апамыз бар не? Келін. Құрбанәли ағамыз. Мақсет ағамыз. Шерін апамыз. Ырысгүл апамыз. Келін апаларды. Столчик даярлап қойыппын ба отырсын деп. Ай, рахмет. Мен қасыма келіп кетіп қалдыңыз ғой, қайтадан айлам кетіп қалдыңыз ғой. Келем жалғасаға, келеміз. Орталау келейік. Сарыгүл апамыз келді, Алтын апамыз келді, Құрбанәли ағамыз, аға жанымыз бар, тойлары оң болсын, Мақсет ағамыз. Мақсет аға тойлары оң болсын, рахмет. Шерін апамыз қайда? Апа жанымыз бар. Ырысгүл апа, кетірма. Ырысгүл апамыз келеміз ортамызға. Жасларымыздың ананасы, Жалғас ағамыз бар, Гүлнар апамыз, ана жанымыз бар, Аллайыр ағамыз, Гауһар апамыз. Аллайыр аға, Гауһар апа бар. Әділхан ағамыз және де Бибі Сәнем апаларымыз не? Мұрындық атамыз мұрындап. Апа жанымыз келді ма, Ырысгүл апа? Келдіңіз бе апа жан? Әй, рахмет. Ал құрметті меймандар, әтбарымызды ортамызға қаратамыз. Ортамызда жас үлкен апаларымыз, ағаларымыздан дұға тілегімен ашып аламыз ортамызды. Жас үлкен апамыз бар не? Иінінде бар ақжаулығы, елі де беккем денсаулығы. Бұндан да көбейе берсін ақлық мен шаулығы дейді ортамызда жас үлкен апаларымыз. Сарыгүл апамыз және де Алтын апаларымыздан жақсы бір тілек естиеміз. Тойлар оң болсын апажалар. Жалғас менен Гүлнара менің перзентлерім, солардың бір келін түсіріп той беріп жатыр екен. Мына Жасур менен Өнераның бақыты дәулеті болсын, ырысқын есебесі болсын, қосағы мен қосағы өбірін шүбірінді болсын, атасының жолын берсін Құдайым, алдымызда аман болып, тойлар той қыласа берсін, бақытлы болып, тақылы болып, өзлеріне оны өсіп, өбірін шүбірінді болып, солардың қызығын көруін есеп ете берсін, һәм менің семьясында сондай жақсы тілектер бола берсін. Шапалақ бар ма апамызға? Әй, рахмет, Абажан. Тойлар оң болсын, Абажан. Әй, рахмет. Құрметлі меймандар, міне бүгін біздің Жалғас інімнің, Гүлнара келінімнің беріп атқан тойлары тойларға ұлассын. Әмі уақытында бақытлы болып, бақытлы тойлар тойлар жүре берсін. Шаңырақлары бекем, бауы берік болсын. Ендігі жылы Құдайым өздерінің етегінен өсіп өніп, өмірінің ақына сөйіп, бөбеклердің тойын көріп, біздердің жасымызды бергей, жолымызды бергей, тойға қатынасып атқан әмі қызлар, балалар, аға інілер әмесіне оң болсын, тағы бір мәртебе тойлар құтлы болсын. Шапалақ апаларымызға. Ай, рахмет. Міне ортамызда Сарыгүл апамыз бен Алтын апамыз танып тұрман мен арасы апашаларымыз. Апашан, апашан, танып тұрман деп атпан апаларымыз, иконыңыз танып атырман. Мен таңдыңыз ба? Ек танымадым. Сіз не апашан, мен таңдыңыз ба? Кімді танымадым ғой? Осындай да танымайды. Келін болып түскенізде мен ғой бетіңізді ашқан. Хәзіл әлбетте, осындай жүзіңізден күлкі тәрк етпесіне, және бір мәрте тойлар оң болсын дейміз. Рахмет, апаларымызбен хәзілдескен жақсы көремін. Құда қалесе ертең ұлы я қызлы болады. Құда қалесе соның туылған уақыты бесік тойында, годик тойында, оқуға барған, университетке барған тойларында үш жерде харизмскийге ойнап жүре берекіне апажаларымыз. Рахмет, аумин. Енді ортамызда жасы үлкен ағаларымыз бар не? Көп жасаған шежіре, әр бір жасы бір өшіре. Әмме кейтар насият, бұрынғының нұсқасы, ақыл сөздің ұстасы ортамызда Құрбанәли ағам және де Мақсет ағаларымыздан жақсы бір тілек естиеміз. Тойлар оң болсын, аға жылар. Құрметті қалайық, бүгін міне Жалғас ініміздің баласы, Гүлнара екеуінің баласы, қыз үйленіп, міне той беріп жатыр екен, тойлары оң болсын. Жастар тойы. Келген құдалардың жолы құтылы болсын, құдасылығы мәңгі болсын. Екі жас бақытылы болсын, бүгінгі тойлары оң болсын. Кесек Жалғас үйіне тойға келейік. Екі жас бақытылы болсын, өмірі шүбірлі болсын. Күнімен жақсы тілек айтты, әме тілекілер қабыл болсын. Мұны қосылған балаларымыз Құдайым бақытылы болсын. Міне басқа да бір жақсы ниет тойларына келе берейік.
Мына келген агайын туганларга рахмет. Олардын үйүндө да той болсун ушундай. Ооба. Ушундай жакшы тойлорда катнаша берейик. Эй рахмет. Агаларыбызга шапалак барма? Эки адам бир шапалак орсо да болот. Өздөрүбүз бөлүшүп алабыз айтыбыр. Эй рахмет. Ортамызда энди апаларыбыз бар. Ширин апамыз жана Ырыскүл апамыз. Апа деуге ыяламыз 18 жашар кыздай болуп келгенден тупелем көз тийместин. Келемиз алдылап чыгабыз не. Ширин апа, Ырыскүл апа. Тойлор коң болсун. Ассалому алейкум. Мына жаштар тоюна жыйылган жаш үлкөн жаш кишилер. Тойдун себепчиси болуп аткан эки жашыбыз бактылуу болсун. Өзлөрүнө өнүп өссүн. Бир үлгүлү үлкөн шаңырактардын бири болсун. Мына жаш үлкөн апаларыбыз алдымызда аман болсун. Ден саалыклары беккен болсун. Бир үлкөн шаңырактардын бири болуп Кудайым бархама ушулардын кубанычтарын бөлүшүүгө келе берейик. Тойларыңыз жана бир марте оң болсун. Жаштарыбыз бактылуу болсун. Жүзүңүздөн эч убакта күлкү айрылмасын. Бакыт, даулет эч качан тарк этпесин. Эй рахмет ашыпаларыбыз. Айткан тилектериңиз Алла даргайында кабыл болсун дейбиз. Энди ортамыздан бүгүнкү жаштарыбыздын акежаларынан жакшы бир тилек эстейбиз. Акем менин Аскар тауым ичилик майын жегизген, айынан айын акемден корпум менен тең жүргүзген дейди. Бүгүнкү жаштарыбыздын акежалары Шалгас агам жана Алла ырагаларыбыздан. Келемиз ортага чыгып. Акежаларыбыз келин. Ортага чыгып алайык аркайында. Оо ана рахмет. Ал енді құрметті меймандар, осы екі әке жанымызды сынап мен сыйлап келген меймандар бір шапалақ ұрайықшы қане. Ай рахмет. Тойлары оң болсын әке жаларымыз. Ұл қызларымыз бақытлы болсын дейміз. Құрметті қалайық, бүгінгі Бекбауықлар, Көшкінбаевлар шаңырағының қуанышын бірге бөлісейік деп келіп отырған қалайық. Әмеңізге рахметке келеңізге. Жасыл көлдерімді жаңа жақсы тілектерін білдіріп атып та емес қабыл болғайық сол жасыл көлдеріміздің жолын бергей әмеше біздің шаңырағымызға келсеңіз той деп келіңіз сол балаларымыз бақытлы болсын өздеріне өніп өссін алдымызда аман болсын солардың әме қуанышын бірге бөлісіп жүре берейік рахмет әй рахмет әкежан рахмет енді бүгінгі келініміз Мунираның әкежаны Аллайыр ағамыздан жақсы бір тілек естеміз тойлары оң болсын әкежан Ассаламу алейкум, урматтуу той катнашчылары, бүгүн хамме жакшы тилек айтып атат, тилектериңиз баары кабыл болсун, мына кошулуп аткан балдарыбыз бактылуу болсун, өздүгүнө өнүп өссүн, тойларыбыз той кыласын. Рахмет, акежаларыбызга шапалак барма? Ай рахмет, үйдө дастырхандагы затлар, үйдө жеп жүргөн затларыбызго деп атканыма, бүгүн тойго келдик, ортада эмне болот, эмне кызык болот, ким тилек айтады? Карап отурайык урматтуу меймандар. Энди акежан тойлор оң болсун жана бир марте халкыбызда гап бар, күйөө 100 жылдык куда, 1000 жылдык. 1000 жылдык болсун дейди. Кудалыгыңыз 1000 жылдык болсун. 1000 жылдык болсун деп бир-бириңизди төс какыстырып кушакласып салмасып коюң, э? Келген меймандар менен шапалак урамыз сиздер. Ай, рахмет. Көз тиймесине, рахмет акежаларыбыз, оорларыбызга турсак болот. Рахметине. Енді бүгінгі жастарымыздың ана жаларымыздан жақсы бір тілек естеміз нес. Анам менің сен мейуа алдарақ мендір жемісің. Бойларыңды көрсем бітер кемісің. Әрбір алған ғаниметлі дем үшін сізге мәңгі мінетарымыз ана жан дейді. Ана жаларымыз алдымызды аман болсын, тойлар оң болсын дейміз. Бүгінгі жастарымыздың ана жалары Гүлнар апамыз және де Гаухар апаларымыз келеміз. Яғни ГГ. Дұрыс емес пе? Келеміз. Яқ, орталау шыға берің. Ана жаларымыз. Яқ, түсін тұр мана, мен қасыма келің болмаса. Ай, рахмет, не. Рахмет, сыйлаған үшін рахмет, үлкелердің алдына шықпайын деп атқаны ғой, не. Тойлар оң болсын. Не, Жалғас Гүлнара, бүгінгі тойың құтты болсын, жастар бақытты болсын. Жаным, қызым. Судай, судай сіңіп, тастай батқайсаң, Құдайым барған жеріңде. Су келсе сіміріп, тас келсе жеміріп дария кібі аққайсаң бұлақ кібі тасқайсаң қостарың менен бір болып өмірлік бақыт тапқайсаң жас ұр балам Мунира менен үлкен өмір босағасына қадем қойып атқан екенсіз Құдайым шаңырағыңыз бекем керегеңіз кең терезеңіз тең мәртебеңіз бәлен болсын келешекте алпамыстай айбатлы гүлбаршындай сымбатлы ұл қызлардың ата анасы болып солардың қызықларын ата анаңыз дастархан төңірегінде отырған ағайын туысқан жора жолдастарменен көре берің келешекте елге елеулі шаңырақтар
қатарына жетері берін. Қала берді әме, әмеңізді үсіндай ұлдың ұлы, қыздың қызықлы тойын көру несіп ете берсін. Бақытлы болын қарақларым. Шапалақ бармағана жанымызға. Ай, рахмет. Гауқар апамыз. Мұғалім бесіз бана жан? Тәрбиеші? Молодец. Тақ-тақ кеттір бана. Жыла жіберейін деп тұр. Армияға кетіп баратқан жоқ қой. Дым жақсы міне құдағайыңыз бар, өзінің қызындай көретін міне. Ай, рахмет. Тойлар оң болсын. Гүлнар апа, ұл қызларымызға кеуліңіздегі жақсы тілекілер. Мына күнімен, ассаламу алейкум. Мына жасыл келлерім, Құдайым бір бала мен келініне бір жақсы тілекілер білдіріп жатыр. Құдайым алла дәрігерінде қабыл болсын. Құдайым жасларым бақытлы болсын, тақтылы болсын. Құдайым өзіне өзі өссін. Түбірі бір шақасы мың болып, бірі ай, бірі күн болып, Құдайым дөңгелектерінде жұлдыздар жанып жүре берсін. Мына алдында жасыл келлерім аман болсын. Солардың жолын берсін біздерге. Сол той деп қаттасақ, келген қадемдеріңіз көлбітсін. Не қылдаймыз со? Балаларымыз бақытлы болсын, өніп өссін. Рахмет Құдай сізге де. Молодец, шапала қана жанымызға. Рахмет. Екеуіңіз бір комнатта таярланбадыңыз ба сіздер? Әке жаларымызға қарағанда сіздер жақсы айтып тұрсыз ғой. Рахмет. Орталау келейікші. Орталау. Енді ана жаларымызға бір кішігірім сұрау жауап бар. Ортаңызда тұрайын. Былай ортаңызда тұрайын. Ана жан мынаққа келеміз. О, рахмет. Тойлар оң болсын. Қызыңыздың бақытлы күні бүгін, дұрыс емес пе? Осы күнді арман етіп күттіңіз, арманыңызға жетіп атыз. Нәсірене қалай? Зор, зор. Ай, өй деп айтпа, о? Қызынан құтыл алмай атыр деп ойлап қалады о? Өтірік, өтіріктен болады, болады деп қоя білмейсің ме? Расы, қыз берген қаттыға жаман, расы, қаттыға жаман. Кеше менің қызымды бердім детсадқа. Рахмет, әзіл әлбетте. Анажан, бүгін міне ұлыңыздың бақытлы күні, келін түсіріп атыз. Қол ұзарды ма? Ұзайды, ұзайды. Тіл не? Тіл қысқарды. Тіл қысқарады ана жанны. Бүгін не келініңізді өзіңіздің қызыңыздай көресіз бе, келініңіз дей ма? Қызымдай көремін. Қызыңыздай көресіз. Дұрыс қыласыз не? Халқымызда гап бар не? Жердің тайғақлығын мұздан көрдің дейді, ауқаттың ашылығын тұздан көрдің дейді. Жас уақытында қыз деп менсінбебем, қартайғанда рахатты қыздан көрдің дейді. Осы қызыңыздай көріп атсыз, рахатты осы екі жасларымыз, ұл қыздарымыздан көре берін енді. Ана жан, ұлыңыздың бақытлы күні, бақытлы болуын қалайсыз ба? Әлбетте бақытлы болуын қалаймын. Ана жан, сіз не, қызыңыздың бақытлы болуын қалайсыз ба? Әлбетте қалаймын. Екеуінің ан бақытлы болуын қалайсыз ба? Ауа, бақытлы болсын Құдайым. Ана жан, екеуінің ан бақытлы болуын қалайсыз ба? Қалаймын. Олай болса, екеуінің ан бақытлы болуын қалайсыз, екеуіңіз тыныш жүрің, яқшы ма? Екеуіңіз ұрыспай тыныш жүрсеңіз, бұлар бақытлы болады. Дұрыс емес пе, құрметті меймандар? Ай, рахмет, музыка молодец. Рахмет, енді ана жан, менің құдағалесе қызым, құдағайға 9 ай 9 күннен кейін ұл перзент туып береді дейтін болсаңыз, құдағайдың бетінен бір сүйіңіз шығаны. Шапалақ бар ма? Ай, рахмет. Гүлнар апа, құдағалесе менің келінім 2 жылдан кейін маған қыз перзент туып береді дейтін болсаңыз, Гауқар апамыздың бетінен бір сүйіңіз шығаны. Құдағалесе 5-6 айдан кейін. 5-6 айдан кейін құдағалесе. О, әне, әне, әне. Ай, рахмет. Енді халқымызда гап бар. Түбі бір шақасы мың болсын. Мың болсын дейді. Өздерінен көбірек ұрпақ қалсын, өздерінен көбірек көбейсін деп ниет тілесеңіз, бір-біріңіздің бетіңізден сүйіп тұрасыз, біздер санап тұрамыз. Кетті. Шапалақ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 болды. Болды, ойбай. Қызыңды ойлашы. Оны ертең бағу бар ғой міне. Рахмет, әзіл әлбетте. Мен енемізде жете алмадым, осы келінім жетсінші. Ай, рахмет. Енді ана жан, бүгінгі Мунира келініңізге әзіргі заманның сабіремені нәсіяті бар, айтып беремен тыңлап тұрың, яқшы ма? Келінжан Мунира, мен тыңла. Үйінде мамаш жұмыс істейтін әзіргі заманның заманы ғой келін емес, қолынан кесе түспейтін мына отырған бұрынғының келілеріндей бол. Инстаграммен араласпай, туысқанларымен аралас. WhatsApp-ларды тастап, мақсетлеріңді орыла. Facebook-тың логинін қарағанша, мына тұрған енеңнің кеуілін қара. Біреудің Twitter-ын оқығанша, мына тұрған жасыр жігітіңнің свитерін тоқы. Баланспен телефон толтырғанша, баламен үйді толтыратын келін бол айнанайын. Ай, рахмет. Не болды, әзетіп қалдыңыз ба? Бетіне айтып айтып тастадым ба?
Рахмет. Енді Анажан Жасурбекті кішкентай уақыт болады, кішкентай уақыт, не? Еркелететініңіз ғой. Сол уақытта не деп еркелететініңіз? Жаным. Ой, жаным демейтін жарсы енді. Әй, жасыт, үйге кір, айнанай, шай бол деп анда еркелетіп шақырады ғой. Не қылды? Әкесінен сұрайыншы, ұлыма еркелетпеген бе дедім. Жалғасаға кішкентай уақытта ұлыңызды қайтып еркелеттіңіз? Айтана дейтінім. Қандай? Айтана дейтінім. Айтана. О, міне, рахмет. Анажан, Мунирәң кішкентай уақытта не деп еркелеттіңіз? Ай қызым дейтінім. Ай қызым. Әкешен, сіз не? Не деп еркелеттіңіз? Бізім сонда шығар. Үйде болдыңыз ба? Бұлай ана туылған уақытта? Біздерім сондай шығарды. Рахмет. Яғни ай қызым, ай айтанам. Рахмет. Ал құрметті меймандар, бүгінгі міне айтана менен ай қыздың тойына қош келіпсіздер. Ай рахмет, рахмет. Міне әке жаларымыз, ана жаларымыз бар екен, міне жасларымыз бар, біздер бармыз. Ана жаларымызға бір шапала құрып қояғы. Рахмет ана жаларымыз. Енді ортамызда бүгінгі жастарымыздың мұрындығы атасы мұрындығы басынан жақсы бір тілек естеміз. Аралап ауыл аймақты Әділхан ағамызды күртой мұрындығы атасы айлапты дейтіне. Тойлар қоң болсын ағажан. Ассалам алейкум, қатырдық. Осы тойдың меймандары бүгін неге біздің баламыз Жалтырбек пен Мүнераның тойы. Дайын бақытлы болғайсыз, үлкен шаңырақ болғайсыз. Осындай ата анаңыздың жолдарын бергей. Мына Құда жалғас менен әлләр екеуі құдалы мың жылық болғай. Солардан ақыл саулық жегесіз. Сондай ата ене болып отырғайсыз, ақжылы ақсақал болып. Сондай ақсақалдардың жолдарын бергей. Сол датырғанды көрейін деп отқан қызлар балалар үйленіп, сондай келін болып, күйеу болып тұрғайсыз. Сондай жерлерге қызмет атқан рахмет сіздерге. Тойла тойлағасын, бақытлы болғай. Ай рахмет, мұрындық атасы не? Мұрындық апасы бар не? Крысса бейтсі не? Бейбісі нем ашпамыз не? Тойлар ғоң босын ашпа. Не жалғас, Гүлнара, бүгін не баламыздың, қызымыздың тойын беріп атыс. Оң босын бәрі. Дайым, сө ек жас бақытлы босын, өбірлі шүбірлі босын. Алдымызды аман босын. Дайым, соларың жақсы күлдерін көрсетсін. Мына жас үлкендеріміз алдымызды аман босын. Дайым, қай уақ болса тойда жүре берейік. Рахмет Ашпа. Нешінші мұрындық ұл қыз? Неше? Төртінші. Ойбай. Қалай екен, 9 ай қиналып бай бірден? Болады жақсы. Болады ма, я жақсы ма? Жақсы, жақсы. Жақсы болады та, конечно. Ана нақыл мақал осы мұрындық ата мен мұрындық апарын алған. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ, қырманда таяры дегенде. Рахмет, әлбетте әзіл. Олай болса, бәршеміз сілегі айтып болған болсақ, бүгінгі жасларымыздың бақытлы күнін маңайларынан сүйіп, алтын сақиналары, неке жүзіктер болса, әзір тапсырсақ болады. Бейбісенем апа, мұрындық апасы келініміздің бетіндегі ақ жаулықты ашып қоямыз, е? Маэстро музыка жастарымыздың қасына деп ойнап барамыз, е? Болмаса, рахмет, қойып тұр. Жастарымыз шақырайын ба? Жастарымыз келеміз жас үлкен ағаларымыздың, апаларымыздың қасына. Алтын сақиналар неге жүзгілер болса тапсырамыз. Жүрегі бір ұман мехерге толы, бір өмір тербетіп алақанымда, көклерге көтерген анамның қолы. Парвазды үйреткен балапанына, жүрегі бір ұман мехерге толы,
Бір өмір тербетіп алақанымда Көклерге көтерген анамның қолы Жаныңнан кешсең де арыңнан кешпе Перзентім еліңді қызғыш тайқұры Түрілік сабағым сақлайман есте Бақытқа жеткерген әкемнің жолы Жаныңнан кешсең де арыңнан кешпе Перзентім еліңді қызғыш тайқұры Түрілік сабағым сақлайман есте Бақытқа жеткерген әкемнің жолы Рахмет. Алтын сақиналар, неке жүзгілер тапсырылған болса, жасларымызбен естелік үшін суретке түсіп аламыз. Жасларымыз, апаларымыздың артында тұрайық. Ағажаларымыз, апажаларымыз, жасларымыздың қасында тұрсақ. Бүгінде қуаншылы күнде естелік үшін суретке түсіп алайық. Ағажан, берлі, о, әне, Жасырбекті қасына келеміз. О, әне, рахмет. Жалғас ағамыз бен Аллайыр ағамыз. Ау, сүйсе қасына көрінбей қаласыз қо. Папалар қайықты еді, қайдым дізі. О, көрініп тұрмыз ба, рахмет. Рахмет. Естелік үшін суретке түсіп аламыз бүгінгі өне жастарымыздан тойында. Яғни бүгінгі тойымызда қызметте қаламыздағы ең алдағы профессионал студияларының бірі Толыбай Продакшн жігітлері бүгінгі тойымызда қызметте. Бүгінгі тойымызды есте қаларлықтай тарихта қалдырып береміз деп атырмай. Жақсы күндеріңізде, қуаншылы күндеріңізде Толыбай Продакшн жігітлері қызметіңізде. Және де Музаффар ресторанының фотокорт жігітлері бар Шарт Шорт студиясы. Шарт етіп суретке түсіріп, шорт етіп шарт бередім аларына. Рахмет. Естелік үшін суретке түсіп алдық па? Жасырбек, Монира, орларымызға барсақ болады. Жасылкен ағаларымыз, апаларымызға орларына отыруға ұқсат. Апажаларымыз, орларымызға отыруға ұқсат. Рахмет. Тойханамыздың төрі сіздер тікіне. Әй, рахмет. Тойлары оң болсын. Қызметтегі жігітлер торт кесуге таярланып жіберсе, қызметтегі қыз жігітлер торт кесуге таярланып жіберек. Жасыларымыз, келеміз, ортаға келеміз, тайға барады. Жасур, кенерге кел. Торт кесеміз әз. Бұл зорға мінімет қайттан түсті. Абайлана. Рахмет. Музаппар ресторанының қызметтегі қыз жігітлері торт кесуге таярланып жіберек ілтимас сілерден. Рахмет. Оға дейін шампан ата берейік біздер. Кім бар шампан ататын? Жақын жораңнан. Стажы бар. Бақытжан. Бақытжан келейік шықаны. Бақытжан қайда? Жақын жорасы дейді міне. Менің қасыма дейін ойнат келші Бақытжан. Бос, бос, қасыға бос, қасыға, қасыға. Ойна, сөзіге, сөзіге. Өзге шықып, өзіге, өзіге. Бәрде кез айлик. Бақытжан ба? Әй, рахмет. Бар қайтан ойнап қайтын еріп қатеме. Дұрсылап кел ойнап. Бүгінгі тойды қыздыратын сен қо. Бақытжанға қол жапалақ бар ма? Қыздар нарықты, балдар нарықты, мен нарықты, қыздар нарықты, балдар нарықты, мен нарықты, қыздар нарықты. Әй, айна-айна. Жоқ затын көрсетпе шешін еріп қатейтін. Шық неқа. Неқ, Бақытжан ерге кел. Кел. Тойлар ғоң болсын, Бақытжан. Сағанда жұғысылу. Үйлендің ба? Иә, иә. Енді ма? Ай, жұғысылу болсын. Шампанский атып білеміз ғо? О, білеміз, ау. Нешеуін аттық? Көп. Нешеуін? Санауға бармақ жетпейді. Нобиготтың бәрінде? Ауа. Стаж бар? Стаж.
Бола ма? Болды. Мақтап шақырама, нерде ойнаймыз, жаңадай мәселені көтереміз. Яқшы ма? Ал құрметті меймандар, ханымлар, мырзалар, бүгінгі міне жасырдың тойында шампанский аты бойынша, Азия бойынша жарыста сыйлы екінші орынды алған. Өзбекстан Республикасында шампанский аты бойынша сыйлы бірінші орынды алып, үйіне кубокпенен қайтқан. Ол шампанскийді 6 секундта атып, Гиннесс рекордлар кітабына кірген. Тарих кітабына кірген. Жастылар дәптеріне кірген. Темір дәптерге кірген. Ең соңында қарыз дәптерге кірген. Ол бүгінгі жасырдың тойында рекордты жаңалайман. 5 секундта шампанскийді атаман дейді. Бауыржанды күтіп аламыз, шапалым! Шапалақ Бауыржанға! Бауыржан, қағазын ашып боласаң, санайман. Ана, Бауыржан, шашыратып жүрме, яқшы ма? Атылса, есап. Шашыратып жүрме, әмме жер бүлдіріп не. Тайын ба, Бауыржан, санай берейін ба? Бір, екі, үш, төрт. Шапалақ! Болды, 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 Бауыржан. Ай, рахмет. Стакалларды береміз, қызметтегі жігітлер. Жасларымыздың қолдарына стакалларды берейік. Жоралар, ал жіберейікш. Жасларымыздың қолына стакалларды береміз. Бауыржан, құямыз стакалларға. Лентасы бар ма? Лента қайда? Құя бері оға. Кел, лента кесетін кішкентай қарындасларымыз. Кел. Кел, бері, мен қасыма кел. Және... Қалай? Кел, на ортаға кел. Ортаға жа. Мен адам жемеймен о. Өз түрім сондай қорқынышлы. Атың кім? Үмейді. Үмейді. Тақымақ бар ма? Бар. Айтамыз. Қалемлердің ішінде қызыл қалем шырайлы. Жігітлердің ішінде менің ажағам шырайлы. Өкбелемен кіші жан, сіз оның да шырайлы. Ай, рахмет. Және бар ма? Болды ма, келеміз. Атың кім? Мүслима. Мүслима жаным. Нешеге шықтың? Үшке. Үшке шықтың ба? Үйде кредит бар ма? Ауа. Жаным. Дұрыс қой ен, үйде кредит бар шыр, о? Мен басында 4 кредит бар өз. Тақмақ бар ма, мүслима? Айта қошан. Мен бараман, бараман. Мен бараман, бараман, құмай сауын. Атаған мен күшімнің бақтойын асаман. Әй, рахмет, өз еңіз құрастырып аларыз. Бір-екі әрі түсіп қошан. Және бар ма, мүслима? Айта қошан. Е, боғаны ма? Рахмет, қайшын қайда? Өздері қайшы апарғандай болсын, лентасыда бар болғандай болсын, қиып қайта қойсын жешіп бірді ғой. Келеміз, ке, мүслима? Лента жоқ. Мүслима кел, ортаға кел. Аз ойнап барып лентаны кесіп айтамыз. Сен қасында жүре қойсын өзің. Екі оңыз бірге бара қой. Ай, рахмет. Маэстро музыка жасларымыздың лентасын кесіп қойтамыз. О, кетті ана. Зум-зум бола, нұғырыс бұм-бұм бола. Зум-зум-зум бола, нұғырыс бұм-бұм бола. Ойнап барамыз, ма ба? Жа, қайшысы қақта лента келді. Ой, лентасын кесеміз сәне. Не алды, өтті ма? Өтпей қалатын әдеті бар ғой, баяғыдан берге атырайды өрсі, өтпейтін қайш. Барат іркіліп қала береді. Барат іркіліп қала береді.
Ай, рахмет. Естелік үшін суретке түсіп аламыз. Естелік үшін суретке түсіп алайық. Рахмет. Енді құрметті меймандар, ал. Естелік үшін суретке түсіп алайық. Құрметті меймандар, азғантай секунд сіздердің уақытыңызды аламын. Әтібарымызды ортамызға қарап жіберсеңіз, бүгінгі жастарымыздан жастар тойын жасырген ағаларымыз, апаларымыздың дуа тілегімен ашып алдық. Енді ортамызда тілек болмайды. Және бір мәрте қайталаймын, ортада тілек болмайды. Елімізде, халқымызда тойлар көп, көріп жүрген шығарсыз. Жастар тойы ма, жастар бап той болады. Егер де кеуліңіздегі жақсы тілектер болса, сауға сәлемдеріңіз болса, бүгін міне Толбай продакшн жігіттерімен сіздердің отырған жеріңізден болмаса, ойнап атқан жеріңізден кеуліңіздегі жақсы тілектерді естетін боламыз, құрметті меймандар. Рахмет. Естелік үшін суретке түсіп алған болса, торт келді ма жастарымыздың? Тортлары. Торт келді ма? Өзіме қаперіншіне тортларым. Рахмет, на қызметтегі жігіттерге рахмет айту. Ай, рахмет. Келініміздің қолына береміз айту. Рахмет. Енді бүгінгі тойыңызда мазал таған болған торт не? Енді өміріміз осындай торттай мазал болсын деп бір-бірімізге торттан жегізіп қоямыз не? Братала, бәрін бере қойшыш. Ай, рахмет. Өткенде тойда, ұсында екеуі бір-біріне жегізіп атыр. Оператордағы балаларға да жегізіп жаңа. Кеуі баланы ақ көкірек күшеді жа. Бұ тойда ондай емес шығар енді. Ой-бой, ойна. Оператор деп өңгі тамадаға беріп атқаны ғой енді. Коллективі ғой деп айтып атқаны. Рахмет, әзіл әлбетті. Енді жасур, үйленбеген жораларын көп шығар енді. Дұрыс емес пе? Өзің жаңа кеше жақында үйленіп атсы жассын. Кім бар? Жақын жораң. Үйленбеген. Үйленбеген. Жақын жораң. Муса. Муса, келейік шыққан. Ортамызға келейік шы, Муса. Ойнап келші. Майкл. Майкл. Ай, рахмет. Ауыратын болсаң, ауырам деп айтшыш, Муса. Айна. Тұрмысқа шықпаған падыршыңыздан кім бар? Олдай. Олдай, келеміз ортамызға, ойнап келеміз. Рахмет. Анадан бір зат өткеріп ашыш, бір екі дивизияны. Өткеріп беріп жүр әмеге. Рахмет, сіз жораңызды не үшін шақырдым, сіз достыңызды не үшін шақырдым, енді сенің жолыңды берсін де. Сізге де солай, өзіңіздің патыршыңызге бүгінгі торттан ауыз тегіз қойсаң болады, сіз де жораңызға. Ай, әне. Ой, бау. Ой, бау. Рахмет, әне. Бір-бірінің ана несі, краскілерін деп тегіз ойнап айтам. Рахмет, енді қолларына бер. Мұсаң қолына бер, ұлдай қолыңа ал тортты. Бүгінгі тойды кім қыздырып атқан анықлап аламыз әзір. Бір, екі, үш деймен келген меймандарға тортты тауысып айтамыз. Сіз де келген меймандарға жегізіп, тортты тауысып айтыңыз керек. Бүгінгі тойымызда жасур тәреп қыздырып атырма, е болмаса Монира тәреп қыздырып атқан екен көреміз. Тайын ба? Бір, екі, үш, кетті! Ой,
Ай, бол. Бис, болды, олдай кел. Болды. Ой, бол. А, апамызға белгі кіріп кетейін деді қауызына. Ойна-найна. Яғни бүгінгі тойымызда Жасур Тәреп, яғни Жасурдың балалары. Муса, Шапалақ бар ма? Ай, рахмет. Тәрелген күтті сұрып қойды, жумайық қойса да болатын, рахмет. Орламызға отырсақ болады. Муса, олдай, енді орның апарып тауыссаң болады. Ой, рахмет. Бол, енді ап кет, енді өзің орның ап кет. Ап кет. Ап кет өзің орды. Сон жеп күтті вес шина. Рахмет. Рахмет. Анашаларымыз ортамызға келекші, яғни тойханамызды төріне келекші ілтімас. Гүлнар апамыз, Гауқар апамыз. Анашаларымыз келеміз. Гүлнар апа, тойханаң төріне келек. Гауқар апа келеміз, тойханаң төріне келек. Келін, анашаларымыз. Келін, мен қасыма келін. Ай, рахмет. Телевизор көргенде болдысың о? Ошне о, женем дейді. Және бір мәрте тойлары оң болсын, енді ағайын туысқан дос ярылары бар уақытта, енді келін күйеуіміз бүгін сіз анажаларымызға бүгінгі бақытлы күнінде кішігірім сауғасы бар екен тапсыруға ұрсат едің анажаларымыз. Аз да болса көп те көресіне ортамызда жасларымыздың анажаларына деген сауғасы. Қол шапалақтарыңыз құрметті меймандар, мархамат. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төккелер аз ба, бауырқым боп шөккелер аз ба. Мехір көрмей өткелер аз ба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Рахмет. Рахмет, анашаларымыз алдымызда аман болын. Осы қолларыңызда гүлдей болып ашылып жүре беріңіз анашаларымыз. Бүгінде Жасурдың жораларына да рахметіне, ауыз біршілеріне көз тимесін. Естелік үшін сурет кесіп аламыз. Жасларымыз, анашаларымызбен естелік үшін сурет кесіп алайық. Рахмет, естелік үшін сурет кесіп алған болсақ, жора жолдасына рахмет, орларына отырса болады. Анашаларымыз, рахмет сіздерге де, осы гүлдердей болып ашылып жүре беріңіз әр дайымына. Барыңызға шүкір. Енді құрметлі меймандар, бәрше меймандарымызды, тұбарымызды ортамызға қаратамыз. Бүгін міне күтілмеген сауғалары болатыр. Яғни ортамызды, бүгінгі тойымызды арнайы және бір жас тамада шақырған екен ортамызды. Бүгін міне Дәуренбек Жұманиязов достымызды мұрат етеміз ортамызға. Келеміз, қол шапалақтарыңыз. Күтілмеген сауғасы бар екен. Рахмет. Халқымыздың сүйіклі перзенті бір тойларда болады, бастамады, бір тойларда болады, қостамады. Бүгінгі тойды басқарып атқан халқымыздың сүйіклі перзенті Сержан Тамада. Үнімізге бір қол шапалақ болсын. Шапалақ ұрған меймандардың ұл-қыздары
үлкен оқуларға кіріп, хәкім, замақым, президент болсын, шапала құрғалар. Осы Серік жанға. Шапала құрмай отырған мималлардың ұлы қызлары сиған боқ бетсін деп қойсын. Әлбетте әзіл-әзілер. Ассаламу алейкум достар, ек қолы болсылар, хәмде шоқ қызлар, қандай сұлусызлар. Батыр жүріклі балалар, Мұзафар ресторанының артында талылар, кемпірам шалылар. Қалай сар, аман сар ма? Ал көтерің білекті, мен айтайын тілекті. Жегеніңіз барға қой болсын, көргеніңіз той болсын. Көре алмаған дұшпалар аяғыңызға бастырсын. Бензин деген арзанғай, аралым суға толғай. Мәртебеңіз ассын, дәулетіңіз тассын. Бірінші балаңыз ұл болсын, дұшпаныңыз құл болсын. Атанаң қадіріне жетейік, елге қызмет етейік. Пастаян еш болсын, үйімізде көш болсын. Періштеге жолласын, Алла талам қолласын. Шайтан жоламасын қасыңа, бақыт құс қонсын басыңа. Шағыр ұсы туған туысқанды асыңа, пірелес еубал келін шашыңа. Байын қамат ақт жазбасын, жалға сағамаз басын. Мінгеніміз піл болсын, күлдірген дейтіл болсын. Күйуің қарап жатпасын, хайының насыбай атпасын. Қазағым, қарағалпағым, өзбегім мәңгі бір болып, бір-бір өт сатпасын. Бір қол шабалақ болса, я? Ой, рахмет әйзі. Міне көптен күткен ұлы той, Аллаға сансыз шүкірлер болсын әйіздер. Міне жалғас ағамыз, Гүлнара анамыз дүбірлі той жасап атырған екен. Ұл қызлары, міне келілері бақытлы, тақтылы шаңырақ болсын. Хүрметпен мен ортаға жасүлкен анамыз, Сарыгүл анамызды қала берді, Гүлнара анамызды. Хамде Дина Құдағай анамызды ортамызға мұрат етсе, мархамат. Рахмет, сіздерге уақытында келдіңіз. Сарыгүл анамыз қайда? Ана жан кел. Ордасында талай ой сайлаған. Сарсамаурын ақ құман ең дастархан жайнаған. Ағалар енді аман бол. Дина Құдағай анамыз. Красота. Очень прекрасный женщина десе. Ой, рахмет. Әзіздер, көп затты насихат етіп жүреміз тойда. Бұл айту парызымыз, һәм қарызымыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбарымыздан сұраған екен. Кімнің жанын сақлап қалайын десе, пайғамбарымыз айтқан екен, анамның депті. Дүниеде кімді бақытлы қылайын десе, анамды депті. Дүниеде кімді жақын инсаның ретінде көресең десе, ана жанымды депті. Одан кейін барып әкемді депті. Әке, бұл сөзбенен біз әкемізді жаман демейміз. Әкенің жолы ұлы жол әйіздер. Бірақ та анамыздың қанша қосық айтсақ та, қанша жырласақ та, қанша сауға берсек те, анамыздың бір күлік түнде тұрып бесік шайқап, ұйқысын бүлген күніне қанша минетіміз жетпейтін екен әйізді. Мені мұны Жаханғы жорам, Джони жорам, әмде жадыра құрдасым, тойға мәрет етіп шақырды әйіздер. Анамызға сауғыларымыз бар деді. Бақтымызға аналарымыз аман болсын. Құс күбі ұлларын қорғаушы пана, ақ көңіл, ақ ниетлі бауырман ана. Өмірде жақының кім деп сораса, айтар едім, әзіз дұр ана. Мұздай бесік таянып, хайюлер айттың, алыс сапарға шықсам, сағынып қайттым, сені қуансын деп қосықлар айттым. Сүйенген, сүйеншім, ана дұр ана. Шабытланып аналарға ақ тілегім, жыл 12 ай 365 күн аналарымыз аман болсын деп тіледім. Ана емес пе, біздерді бағатығын, аузыңа ысына мен сарымайды жағатығын. Ана емес пе, құшағында көтеретін, ойлаған арманыңа жеткеретін. Ана емес пе, бұл өмірде қателессең, дұрысыңды айтып, тұры сөзбен жазалайтын. Егер де бұл өмірден ерте кетсең, сол ана бас ұшыңда тұрып азалайтын. Ешқашан анаңызды қапа қылмаң, ана алтын. Ана көзал, ана бақыт, аналардың миықтар бір күлгені. Ақ періштелер, менің үшін жаннан артық. Жасылайынан нұр құятын санаға, анасының орны бөлек балаға. Өмір сыйлап, түн ұйқысын төрт бөлген, жан ананы
ұмытуға бола ма? Бақытымызға аналарымыз заман болсын дегеле бір қол шапалақ ұрсын. Байлығымда, бақытымда өзің. Дүнияға келіп, халқымыздың қызметінде жүрміз. Аллаға сан шүкірлер болсын. Бүгін міне Жалғас ағамыз, Гүлнар анамыздың шаңырағында тойдамыз. Мен елде жүріп, әр түрлі адамларды көрдім. Анасын сыйламайтын адамларды көрдім. Бақытқа не керек? Анасы жоқ адамларды көрдім. Бүгін міне ұл қызларына хадал мейнетіменен нан жегізіп, ұл қызларына жақсы тәрбие берген аналарды көріп отырман. Екі мың жиырма үштің, яғни ұсы дүнияның ұсы аналарымыз, Сарыгүл анамыз, Гүлнара анамыз, Дина анамыз дүниядағы ең жақсы аналар деп сыйлықлансын. Бақытымызға аналарымыз аман болсын. Сауға саламларын тапсырамыз. Тойлар оң болсын айзе. Жони жорамыз, Шахангыр жорамыз, Жадыра құрдасымыз анасын сыйлап бүгін міне бриллиант, қымбат бағалы жүзік сыйлайық деді. Бір қол шапалақ болсын, жүзіклер оң болсын. Бақытымызға аналарымыз аман болсын. Дүния тұрғанша тұрсын аналар. Аналардың барына шүкір. Қосағымның мұддақасы де аналардың барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақытымда өзің ана жаным барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақытымда өзің ана жаным барыңа шүкір. Бүгін күніміз ертеңге тарихқа іздер. Өздерімізді тарихларда қалдырып естеліклер үшін суретлерге түсеміз. Қызметіңізде Музафар ресторанымыздың шаққан фотограф жігітлері түсу бесплатный. Алуды ұмытып кетпең. Әме барында іздер, бүгінгі тойды басқарып атырған, бүгінгі тойда мейманда қызметте болып атырған туысқан бауырымыз Қарақалпақта номер один тамады Серік жанға берсен, мархамат. Рахмет. Номер екінші тамады, бірінші тамады Дәуренбек. Рахмет. Әмен зар жылатып маған тасып кеткен қырышын. Рахмет. Рахмет, естерік үшін сөретке түсіп аламыз да. Енді аларды қайтып не қыламын, Дәуренбек? Обай, обай десем күлем ба, не қыламын? Рахмет. Суретке сұрамыз. Рахмет. Рахмет, ананжаларымыз алдымыз аман болсын. Бақыттың базарында, Алланың назарында жүре берің. Рахмет. Гүлнар апа. Гүлнар апа. Ой, бұл. Рахмет. Бриллиант па? Қана. Ақыран керек емес па? Абайлан ана. Хәммен көз сізде болады енді. Жойдылып кетіп маған жабысып атпан айтыр, мен алмайман. Рахмет, естерік үшін суретке түсіп алайық. Одан кейін бәрше мейманларымызды, кішкентай ұл қызларымызды ортамыздан. Сәл алыңғырап тұрсақ, ортамызда Мақпал Шау Боздал қызлары бар. Арнайы Нөкіс қаласынан келіп отырған.
Рахмет. Анашаларымыз, рахмет, орларымызға отырбасақ болады. Ай, рахмет. Барыңызға шүкірне. Ал құрметлі меймалар, бәрше меймаларымыз әтібарымызды ортамызға қаратамыз. Ортамызда... Ой, бейшен, ортамызда кішкентай қыз бар. Ортамызда Нөкіс қаласынан келген Мақпал Шоу Гозал қызлары ортамызда. Қол шапалақларыңыз. Кішкентай балалар қызларымыз ортамыздан алып тұрсақ, ілтимас етіп қалар едік, папа мамалары. Мақпал Шоу Гозал қызлары. Тип тур ярым, бир камала етилдин. Биз эң билан майдан дайо, мерт ойнадың, утулдын. Вади еткен кел ярыма, анаурак көзүм düşти. Кім ашық болса, шын хақиқи химмет тұр. Аш қойның не керейін ау, қойның іші жәннет тұр. Жәннетке кірген өлмес ау, сайрауна көзім Сен ау қыркәмізе қашында Қызлар елді сен айсаң Туып менің душында Мен саңа ашық болдым ау Айны 15 яшында Бағымда таза біскен ау Әй ғана көзім ішке Шафалықларыңыз, Мақпал Шоу Гозал қызлары. Бәрше меймаларымызды ортамызға ойын зауыққа мұрат етеміз. Ортамызда Жасурдың отырыспақта бірге отыратын жоралары, және де коллективтегі жігітлері. Зарубежный музыкаларымыз сіздер үшін. Жасурда отырыспақта бірге отыратын жоралары коллективінің атынан. Марқамат. We'll be right back.
Жасу жанның ағасы Жаханға жадыра тойын ұшайын құтылғайды. Тойла тойла құласын қосылатқан жасылар бақтылысын. Шаң шығарып келеңіз, қуанышты тойландыр. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолым талмасын. Осы тойда бұл әнге бейілмеген қалмасын. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолым талмасын. Қалма шетте қалайда, білу керек бұл тойда. Билемеген бұл тойда армандарда қалады, билегендер бұл тойда шаттанып бір қалады. Осы тойда рахым жан әсеменге салады. Ей достарым, билеп ал, уақыт сулап барады. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолың талмасын. Осы тойда бұл әнге билемеген қалмасын. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолың талмасын. Қалма шетте қалайда, билеу керек бұл тойда. Осы тойға жиналғаны жастар мен жайсаңдар. Ортаға кел ағайын, билегіне тайсалмай. Сіздер билеп тұрғанда қалай тұрам ән салмай. Сіздер билеп тұрғанда қалай тұрам ән салмай. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолым талмасын. Қалма шетте қалайда, билеу керек бұл тойда. Осы тойда бұл әнге билемеген қалмасын. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолың талмасын. Қалма шетте қалайда, билеу керек бұл тойда. Теңеп едім өзіңе көздерімнің қарасын. Болмас екен қадірлім, сезіміме таласын. Емдейтін сен деп жүрсем жүрегімнің жарасын. Аягөз қайда барасын? Аягөзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, әлі өзіңдей бағымдым. Аягөзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, әлі өзіңдей бағымдым. Рахмет әйіздер, бүгінгі міне жасу жанның тойында Шымбайымыздың шоқ жігіті Диджей Миша мейманда әйіздер. Бір қол шапалақлар болсын жасаймыз үшін. Жасауға қосылайымызды әнем етеді марқыма. Қызметіңізде Диджей Миша! When I ask about it, when I ask you're hiding from me, confusing thoughts and mystery, I see, I know what's just a fantasy, for me, you make me like nobody, you are everything for me, you shot me so damn well, you're bum bum. You shot me, then you pop, and I'm like, damn, yeah, bum bum.
I see your satisfaction in your eyes. I love you and I trust in you so well. So why, oh why, you shot me. You shot me when you pop and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why, you shot me. Ай, рахмет. Ойнаған аяқ қолдарын салмасы, рахмет. Ауқат жей балақшыш. Рахмет, құрметті меймандар, орындарымызға отырамыз. Бүгінгі Мұзаппар ресторанының шеф-поварынан не ас тартылып жатыр, не ас болсын бәршеңізге. Қоңсылардың атынан қаралып бақшы. Бұл ауқат жеп болып па? Болды. Ауқат сіңдіреміз не. Рахмет, на, диджей Мишаға рахмет, не. Қайын жұртына қызмет көрсеткен диджей міне. Диджей Миша. Енді ортамызды ашып аламыз, орларымызға отырып алайық. Ағаларымыз, апаларымыз ортамызда. Мақпал шоу гозал қызлары. Қол шапалақларыңыз. Мақпал шоу гозал қызлары. Мархамат. Ас на поти чамо конда, алмис ми чамо на тали. А дек на пото ми абе сакова више мо на тали. Ани на на ни ни на о, тани на ни на ни на о. Ани на на ни ни на о, тани на ни на ни на о. Go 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 kiss kiss a, kacha modit kiss kiss a. Tali mas vi go pita, gamas vi go tsunita. Ani na na ni ni na o, tani na ni na ni na o. Ani na na ni ni na o, tani na ni na ni na o. Қол шапалақларыңыз. Және де бір жігіт. Рахмет, әзіл әлбетте. Рахмет.
Бәрші мималарымыз әтібарымызды экранға қаратсақ, бүгінгі жасларымыз Жасырбек және де Монираның Love Story-ын біргелікте тамаша етсек. Бәрші мималарымыз әтібарымыз экранда болса, бүгінгі жасларымыздың Love Story-ын біргелікте тамаша ететінін боламыз, құрметлі мималар. Я полюбил лишь тебя, душу твою, слезы льются любя, под луну ночь для тебя пою. Счастливей нет меня, когда ты рядом, милая. Я полюбил тебя, теперь навеки ты моя. Не знал любви такой. Говорят мне, что я сам не свой. Летней ночью я к тебе босой. Коснись меня и душу успокой. Я не понял как, но закружила нас. Мы же знаем все с тобой без лишних фраз. Это будет навсегда. Пусть другие кто куда. Но ты моя, ты моя, ты моя. Эй, я полюбил лишь тебя, тебя. Душу твою слезы льются любя. Под лунную ночь для тебя пою. Счастливей нет меня, когда ты рядом, милая. Я полюбил тебя. Теперь навеки ты моя. Шапалақлар жасарымызға, құрметті мималар, рахмет. Бәрші мималарымыз орларымызға отырып алсақ, енді ортамызды бүгінгі жаслар тойымызды, яғни Жасырбек және де Монираның тойында қымбат бағалы сауғаларды беріп қойды, сол сауғаларды иелеріне тапсырайын. Одан алдын, осы құрметті мималар, әтібарыңызды маған қаратыңызшы. Андай қылайық, шеп қолды көтерейік шәмеміз. Шеп қолды көтереміз. Менің даусым естіліп жатқан болса, шеп қолды көтереміз. Кім көтермейді, қолтығы жыртық көтер. Он қолды қосып көтер. Енді бір шапала құрайық шығаны. Рахмет. Осы отырған столларыңызда, яғни шай кисаларымыз бар. Соның астында Жасырбек плюс Мунира деген кімнің столында, яғни кімнің кисасында болса, ортамызға келіп, $100 ақшасын алып кетсе болады. Жасырбек және де Мунира деген шай кисенің астында. Ақша не қылдырмайды, е? Ақша десе өліп барады әмі. Ой, ау, болды жоқ, ойнап айтам. Тәрелігінің астында кен. Деп, ойнап айтам. Рахмет. Шәнім, мен қасында не бар. Рахмет, құрметлі мималар, енді ортамызға бүгінгі жасларымыздың анажаларын марат етейікш. Гүлнар апамыз келеміз. Гауқар апа келеміз, құдағай қайда. Гүлнар апа, Гауқар апа. Келек, Гауқар апа, келін, ортаға. Келін ортамызға. Ай, рахмет. Кел, кел, мәкәші. Рахмет. Енді, Гүлнар апа, бүгінгі тойыңызды қыздыратын өзіңіздің келілеріңіз болуы мүмкін, қоңсы апаларымыз, сіңілеріңіз болуы мүмкін. Кім бар? Бір штук. Сіз үшін мәрт либо жерде тұрып беретін. Кім? Мәрт. Сіңліңізден бе? Сіңліңіз болсын, құласы сіз үшін мәрт. Рано. Кім? Рано сіңлі. Рано сіңлісі, мәрт сіңлісі бар ма? Келекші ортамызға. Рахмет. Мәрт сіңліңіз ойнамай ма бүгінгі тойда? Ойнап шығамсы. Ойнап, ой бай. Құрдан құр қосы қоймай ма ғой? Шапала қырар нопамызға кетті. Ойна хіммәді қаратып, супер ойылар
Қол кен, ой-ой, көз тиіп қалар. Апамыз үшін мәрт бі? Ауық, дақы. Либой затқа тұрам. Либой затқа. Көрдіңіз бі? Мәрт шағырды әне. Өзінің сіңілісін шағырды, Рано деген. Сізде мәрт сіңіліңіз бар ма, келініңіз болса да? Келінім Арзыгүл. Келіні Арзыгүл келеміз ортамызға. Маэстро Арзыгүл. Бұл, кел. Ойбай, не? Үстіңе зеленкі төгіліп кеткен бе, не болған кел? Шап жасылып жүр ғой. Рахмет. Бренд, мода, енді сіздер білесіз ғой, біздер білмейді. Қаяқта уда шуы болатыр? Өз алдына бір өсек айтып жатыр ғой мынаяқта. Гауһар апамыз үшін либой затқа тұрамыз. Құда қалесе. Құда қалесе деп басланды ғой мынау. Анияқ мәрт, либой зат айтсаң тұрып беремін не батыр? Тұрамыз конкрет. Либой затқа. Рахмет. Ортамызға бірінші анажаларымыз. Әнерде тұрамыз. Болды. Анажаларымыз. Қарап тұрамыз енді. Келің бірінші. Сізді шақырдым. Кім еді? Рано ашпамыз. Рано ашпа ортада музыка болады. Өзіңіз заказмен ойнап білетін музыкаңызды алдырасыз. Жаңа мәртпен деп атсыз қой. Сөзіңізде тұрасыз. Аняқта музыка 10 мың сом болса, 20 мың сомға мәртшілік етіп музыка аласыз. Тұрамыз ба? Ау, өзіңіз ол сен, мен алмайтын жаным мен, апа. Өзбекші, енді ақшасын бермесең қоймайды ғой олар. 20 мың сом, әзі бермесеңіз болмайды. Сіздің ақшаңыз тайын ба? Келіңізші. Ақшасын алып қайсын. Тайын ба ақша? Күйеуім төлейді дейді, спонсор күйеуі. Кім аты? Айтпаймын ғой, папасы. Папасы! Ойбай, еркелетіп. Папасы! Папасы қайда мынан? Папасы келеміз ортамызға. Біз қайда папасы? Шапалар! Өзбекше музыкаңызды алдырып қайта берін. Кел. Мәрт пісте батыр. Папасымен бірге мәрт пісте батыр. Музыка аняқта 10 мың сом болса, 20 мың сомға музыка аламыз деп батыр. Болды, қандай музыка? Қандай музыка? Сәрі бөжіне? Секіретін болсын. Секіретін? Бол, біреуді ұрың шеш, секіріп кетіп ойнап айтам. Ұрсам, ұрсам кейде байсаға қатынап жүремен ол. Секірес деген ойнап айтып атын. Аняқтан олай болса ақшасын төлеп қайтың, 20 мың сомға. Сәрі бөжіне музыка деді ғой? Сәрі бөжіне ғой. Нығынан қойып беремен. Аняқта. Рано Пон күйеуі бар ма? Кім бар қасында ойнайтын? Балаларда мәрт. Мәрт, мәрт. Кім? Қасында поддержкіге. Қаша бермен. Кім қасыңызда? Қалмұрза. Қалмұрза келеміз. Қалмұрзаға. Келейік ортаға ойнап келеміз. Хайба! Қалмұрзаға. Шапалақ. Шапалақ Қалмұрзаға. Ай, рахмет. Рахмет, келеміз. Келің. Қандай музыка алдырдыңыз? Харизмші, өзбекші, келеміз. Ранопа келеміз, Қалмұрзаға мынаққа келеміз. Жақсылап ойнауыңыз керек. Құдағай тәрепті ұту керек. Түсінікті ғой. Ұтамыз ба? Болды. Міне-міне, екеуі. Семейлі бұлар. Ұтамыз ба, аға? Шешіп қояқ мынаны. О, ана. О, ана. Ал ағам шешінді ал. Ал құрметті меймандар, әтбарымызды ортамызға қаратамыз. Яғни бүгінгі Гүлнара апа тәрепіміз, яғни мәрт ағамыз мен апаларымыз қыздырама бүгін тойды, я болмаса Гауһар ашпамыз тәреп. Кім екенін көреміз. Ортамызда музыка Гүлнара апа тәреп. Ана музыканың ритмімен түсіңші шаға жана. Келеміз. Яқ жақсы ойнады апамыз, Рана апамыз. Келік. Семинияз көреміз енді. Зарубежный музыка меді? Майкл Джексон. Ай, рахмет. Үйде болады Майкл Джексон ол. Рахмет. Ортамызда, яғни Гауһар апамыз тәрептен мәрт ағамыз бен апамыз. Сен қашып тұр бұлай. Со, шетке шығып тұрсын деп атқан мұғаз. Папаң, мамаң ойының көр. Жақсылап. Ортамызда зарубежный музыка кетті. Жақсылап ойнайық. Хаба!
check it out, here we go, let me see it. Tracks on racks, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Every single line on time, you admire, stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me, I must admit, I'm the real one. You look good, you see, brother, Louie, Louie, Louie. I'm in love, such a breeze. Oh, she's only looking to me. Only love wraps a heart around a Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, Louie, Louie. She's on the cover. Болды. Ой, бай. А, до конца қойса, до конца ойнай жақ қоны. Кел. Ау, бұрызға кіріп атыр едім ғой. Вай, бұ. Әзін тоқтат алмай қаларымын, аға. Ең соңғы мәрте қашан ойнап едіңіз? Я, білмеймін. Ең соңғы мәрте мен 40 жылымда ойнап едім. Қаяқта? Біздің 40 жылдықта ойнаған шығармыз. 40 жылдықта? Сен январда 40 жылдық той бердім ғой мен. Молодец. Сол уақыт неше жыл болды? Я жыл емес қой, бір-екі ай болды ғой. Бір-екі ай болды ма? Екеуіңіз бірге ойнадыңыз. О, молодец. Ау. Ау, бірге емес, мен құрдасыммен ойнадым ғой. Бұяқпен қашан ойнадыңыз деп айтпан ғой. Білмеймін, қашан ойнадым, ұмытпан болдым. Көрдің ба? Құрдастарымен ойнағаны ядында, сізбен ойнағаны ядында емес. Үйге кеш кеп жүрген жоқ па әйтеуір деп. Келеміз. Ортамызға Гүлнара батырып келеміз. Ал құрметті меймандар, қалай ойнаған болса, солай шапалақ ұрамыз. Гүлнара апа тәріп ұтты дегенлер бір шапалақ ұрайықшы қана. О, нормально. Келеміз. Гаухар апа тәріп. Ойнағанға да қарайды арасы. Гаухар апа құдағай тәріп ұтты дегенлер шапалақ. Молодец, подаркілерін берек шешке. Мә. Апажан, мынау сізге. Рахмет, не? Шампунь, не? Ажық па? Э? Ажық па? Сізге бар? Не зат бұл? Қайдым бір семьядан өліп барады айтыр. Мынау сізге не? Сармай сап қоятын, ағажан. Нампан сап қоясыз. Шаш өсірдің шампуныңнан бері жүрсің қатты ябы? Шаштың ол өспейді, төгі батқан анаған айтын аған. Шашың... Неге өспейді? Шашың мұнау төгісе қалай өседі ол? Мұнау қо төгіп жүрген, маған айтпам наған айт. Рахмет аға жаларымыз не, рахмет апа жаларымызға бүгінгі тойымызды қыздырып бері батыр не. Бүгінгі тойымызда құда-құдағай тәрептен мәрт ағаларымыз, апаларымызға бір қол шапала құрып қояшы не. Рахмет орларымызға отыруға ұрсат. Рахмет не. Семьяңызға көз тимесін, рахмет. Ауыз біршіңіз маған беретін жармады. Ойнамай. Кет, кет, кет. Жарма подарып бергенде билетін болса. Енді сол ғой енді беріп атқанбыз енді. Подарқының үлкен кішісі болмайды, ең главный кеуіл дейді оны. Рахмет не. Енді құрметті меймандар, ортамызда Мақпал Шау Гозал қыздары, одан кейін бүгінгі тойымыздың себепшілері Жасырбек пен Монираның яғни жора жолдасыларына игра өткеріледі ортамызда. Кішкентай балаларымыз аламыз ортамызда. Мақпал Шоу Гоззал қыздары. Қол шапалақлар құрметті меймандар. Thank you.
шапалақларыңызды. Мақпал шау қоздал қызлары красавчик бір жігітіміне. Рахмет. Ой, бай, терлеп тепші ойнап жүр ғой. Мені мыналардың қасында ойнасам терлейтінім де ойнап айтам. Рахмет. Енді құрметті меймандар атымызды ортамызға қаратамыз. Енді ортамызда бүгінгі жасларымызға игра өткеріледі енді. Жасларымыз жасырдың жоралары. Монираның падырышқы достары. Таярланамыз. Естелік үшін суретке түсіп болған болсақ, жасларымызды бері қарап жіберсек ортамызға. Орларымызға отырып аламыз. 2003. Жоралары жасырдың. 2002. Отырып алайық орларымызға. Өзі шақырат, отыр... Ауа, молодец, ақылы өзі. Шашты өртеу керек әні. Рахмет. Енді нандай болады, әзір шеп қапталды, 10 қапталды тайырла боламыз конкурсқа. Әзір шеп қапталды тайырланайық үшін апаларымыз, апажалар тайырланамыз. Қараймыз бері. Сүретке кейінен түсеміз, на қызлар. Сүретке кейінен түсеміз арқайын. Ой, бұл баса-бас айды. Фотограф жігітлер, ілтимас сіздерден. Сүретке кейінен түсеміз де орларына отырғыз жіберейікші. Фотограф жігітлер, ілтимас, кейінен арқайын сүретке түседі. Игра өткері жіберейік, уақыт өтіп барадыр. Бәрші меймаларымыз, орларымызға отырамыз. Сүрет істемейді болды. Ой, бұл таңламайды ғымна. Жасларымыз келеміз, ортамызға келейік. Жасурбек. Сүйіп бір қалдым өзіңді, сен десем сөзім таусылмас. Той бүгін. Кішкентай балаларға игра өткеріп тұрайынша, кел, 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 ей, ей, бер кел, ортаға кел. Кішкентай қызлар балалар келеміз ортамызға. Кішкентай қызлар балаларымызды подарка беремін. Келей кішкентайлар, келеміз. 100 мың сом кімге керек болса келеміз, 100 мың сом ақша керек ба? Кел, тұр. Жинал. Ортада тұр. Кішкентай балалар қызларымыз жібереміз. Ақша кімге керек болса кел. 100 мың керек па? Рахмет. Мен даусым естіліп отыр ғой. Қазір тығылмашақ деген ойын ойнаймыз. Жасырынбашақ ойнап білеміз ғой. Мен 10-ға дейін санайман, сондай дәрежеде тығылып қалуыңыз керек. Ең соңғы кімді тапсам, ең соңғы кімді тапсам, соған 100 мың сом ақша. Түсініклі ма? Түсінікл ғой. Ең соңғы тапқан адамға 100 мың сом. 10-ға дейін санайман. Тайым ба? Кетті, көзімді бастым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Болды. Той таусылғанын шығас. Келеміз. Рахмет. Енді 10 қаптал, шеп қаптал кішігірім бір ойынға таярлық болып асын. Анияқта музыка кетеді, сол музыканың қайырмасын сіздер айтас. Апаларымыз тайын ғо. Кетті, бірінші музыка. 10 қаптал тыныш тұрын. Жақсы. Сен менің жүрегімді еріп алған. Ай, бол, соқ, қой. 10 қаптал тайын ғой, кетті, 10 қаптал таярланайықшы ағаларымыз, апаларымыз кетті. Жібер жаңа музыканы. Сен менің жүрегімді еріп алған. Қап-қара көзлім, айтылды сөзлім. Жүрегімді ашсам жүрегіңді. Сен менің жүрегімді еріп алған. Ай, рахмет. Міне, шапала құрып қоямыз өзімізге. Тайын ба? Шеп қаптал тайын ба? Кетті. Кейін мойска. Ой, оң қаптал жақсы ма дедім. Оң қаптал абырой төкпейміз көтереміз. Кетті. Ай, рахмет. Қараса бұ? Дүм жақсы. Ой, бау. Рахмет. Кейінгі мойзға жақсылап айтамыз қосылып. Кетті. Ай. Өкпеледіміз сіздерге. Оң қаптал абыройды қолдан бермейміз. Ай, рахмет. Шапала құрып қоямыз өздерімізге. Молодец. Оң қапталды көрдің ба, активлігін. Енді сілерге кішігірім сұрау жауап болады.
кімге тиісілі болса, сол бір адым алдыға атады. Екеуіңізге тиісілі болса, екеуіңізден бір адым алдыға атасыз. Түсінікті ғой? Кетті. Жаным, екеуміз бірге болып, ата-анамызды қуантып, ағайын туысқаларды, дос яраларды жинап, осындай етіп, күмбірлетіп, той берейік деген кім? Нәбілі, тойға қарсы болдың ба сен? Кетті. Жаным, екеуміз бірге болып, ата-анамызға бір-бірінен сұлу, бір-бірінен гозал, ұл қыз перзент туып берейік деген кім? Ай, рахмет, малыш. Дұрыс, дұрыс қой. Болды. Ойбай. Дұрыс қой, бияқ қой туатын. Нау шықпайды ғой. Үйде басылық кім? Ой, ой. Басты көтер қой. Бол, әй! Әзірше о, үйге барса пішік болып қалады. Мазалы ауқатларды пісіретін кім? Кокнияның басылығы кім? Айнан, мынау шық бірін деп тұр ғой. Егер мазалы ауқатларды пісірсе де, сол мазалы ауқатларды жеп, етке шықпайтын кім? Үйде ақшаны көп тауатын кім? Сол ақшаны әз етіп сауатын кім? Үйде ұрыс шығаратын кім? Сіз екеуіңізден ұрыс шығарасыз ба? Егер де ұрыс шықса, сол ұрысты жай қаппен басатын кім? Жастарымызға шапалақ ұрып қоямыз. Рахмет. Орларымызға келеміз. Жасур Мунира орларымызға келейік. Айнан айн, әй! Әй! Жән, кел, кел, мен. Атың кім? Қойып тұр, қойып тұр. Атың кім? Жәмшит. Кім? Жәмшит. Жәмшит. Молодец, Жәмшит. Жәмшит. Ана кол, столда кола бар, кола іш. Жақсы? Фанта бар, фанта іш. Сок бар, сок іш. Ортада қанымды ішпе. Жақсы? Жаным, бар. Бар аға, айнына шүкірім дейді. Рахмет. Енді бүгінгі тойыңды қыздыратын жора балаңнан бір жора балаң шақырш кім? Рассам Муса. Кім? Рассам Муса. Рассам Муса? Муса, келеміз ортамызға. Қол шабалақ. Бағана ауыратын бала емес сонау. Рахмет. Молодец. Қарсы шығатын кім бар? Гүлбану, класс. Классы Гүлбану, келеміз ортамызға. And I'm crazy, but you like it. Look out, look out, look out. You like the little easy. Look out, look out, look out. I'm crazy, but you like it. Malad. Kol var. Kol. Rahmet. Kalais. Ay, sen külme ya. Şuma közün görünmeye kalatken ki sen közün külse. Nanda yakalamız kelemiz. Musa'nın yakışıqamız. Kim yedi? Gülbano. Şetke şık. Televizör görgende körüp durman. Yerip kat yemeyi şık. Қыш, оператор жігітлерге маған меш айтып берме. Ортамызда батыл болады. Ұтылсаң шығып кете бересің. Гүлбану ортада қала береді. Егер де Гүлбану сен ұтылып кетсең, сен шығып кете бересің. Оқ білемейсең, подарки ес зат жоқ. Ұтамыз ба? Қандай мойска? Зара бөжіне ғой бұл. Қандай? Ләзгі. Ләзгі қыздың жолы жіңішке деген. Ортамызда ләзгі. Ал кім қалай ойнаған болса, солай шапалақ ұрамыз. Жақсы ма? Кетті. Ортамызда Гүлбану және де Муса Лескенка. Ол, ай, ай. Сен сәлті ата алмайсың ғой, сен қойшыш бол. Ай, ау. Мына бір сәлті мен отказ ма? Отыр. Еріп кетем, бар шық. Сәлті атып үйренгеніңде? Алатын бедің бәлкім. Сәлті атып білетіні шақырш. Айзада. Айзада. Айзада келеміз, музыка! Салам алейкум. Жиналыс анаяқта батыр ғой. Жиналыс. Ойнап шықса Айзада бар. Ойнап шық. Айнан, мектептің қызындай болып жүрсің ғой. Айзадаға музыка кетті. Пара! You shot me so damn well. You don't bum bum. You shot me then you got me. Болды, ай. Тоқтата алмай алады кеміз. Кел. Енді зәрі бөлі шығар?
Білмедім енді бұяқтың заказы. Ау, сен пиналдасың, ой, бір сәлтемен шешіп тастадың, Муса. Қандай мойска? Зарубежный. Зарубежный ма? Ал, кеуліңдегідей. Ортамызда Муса және де кім? Айзада. Муса, отылып қамаш, Муса. Яқшы ма? Мойзика кетті, маэстро! Хава! Мұса, шалбарың аман ба, Мұса? Айтыр, бай, ауың даша бірмеш. Шапалық бе, анықлайық енді. Мұса ұтты дегіле шапалау. Айзада меді? Айзадаға шапалық! Бірінші сағын, бірінші орын бері жібере қойыншы, айна. Сен ұтатын ешім жоқ ба дедің? Мәне, нәне, ал барын еріп қатимын. Бұл, яқ! Бірінші орын Муса шапала қорек, ұрасы, ешкім еу. Ау, финалға қал, неріп қатимей, финалда тұр сен. Ойнатаман. Кім екіншісі? Коллективтен салават. Коллективтен салават келеміз ортамызға. Ава! Ау, әй! Ау, просын, ойнайтын мойзыкас келемен деген шейін. Өліп барадыр ғо. Айна-айна, шашыңды өртеу көрек кен сен, не ана? Кел. Қандай мойсыка? Зарубежный. Зарубежный. Оталамыз байса да? Ана отып еден, деп-деп шығар жіберім, сен айтқанда жоралары көп деп. Дайын ба? Айзада және де? Салават. Салават. Шаным ау сен. Адам дегенде күттай дет-санзе болуы, яғни арақ ашықлық. Сондай зат болу көрек қой бұлай. Ой, бұл түріңе қарасам, ұяты жоқ балаға қысап тұрсам ол сен. Күттай араңыз ашып ол, ұятты жасылкен ағаларымыз, апаларымыз отыр. Кетті. Мұна оң қалыспайды, өліп барадыр айтыр. Дегізі, мұнаған айтуым керек мен. Мұнаған айтып атпан енді. Келінім саған айтаман, қызым саған айтаман, келінім сен тыңла дегендей болды. Кетті, маэстро мойзыка. Араға шықтықта сақлаймыз, яқшы ма? Харизмше, ойнай аламыз ба? Кетті, ортамызда харизмше мойзыка. Жақсылап ойнаймыз ал. Ұялтырып қоймай енді. Харизмше мойзыка, маэстро мойзыка, кетті. Хаба! Бір дивизияны қайталап жүргенде ұқпады. Салаватқа шапалақ! Төрт адам. Әзизаға шапалақ! Шашыңды алдырып кел. Шашыңды алдырып келші сен. Кім? Отырыспаға жүрамызды Нұрсұлтан. Нұрсұлтан келеміз ортамызға, маэстро мойзыка. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to... Шану, кел. Костюм шалы прокат қалды ма? Өзің түкім? Мен күп прокатта? Қандай мойзыка? Зарубежный. Зарубежный ма? Да, лезгейін. Лезгейін кі? Болды, енді таза кіріп атыр қоу, қалеу болсын енді. Сіз ли бойын айырып тұрсыз қо? Ортамызда лизгинка ойын, маэстро мойзыка, жақсылап ойнаймыз, яқшы ма? Кетті. Хаба! Шапалар!
қойсын, қойсын. Шешіп алып ойнайсың ба? Шешіп тұрсын ойнайшы. Арқайын. Сен әм шеш. Ойын, қыз шешіп, аяғын ойнап отырсын. Костюм шеш. Олма, бір зат шеш. Болмаса проблема шеш. Айзада кетті ал. Маэстро Мойзға кетті. Кейінгі Мойзіка. Заребіш не болса да бола береді. Лезгенгі қойылды. Хаба! Сейчас попробуем. Бол, бол, На, бәлі, аяғың астына май жағып ағансың ба сен? Шық мұнайқа. Рахмет, айзыда. Капроныңды білдіргенің үшін рақ кешіресіз. Орныңа отырыз. Шапала құрып қоямыз айзадаға. Рахмет. Ан сатып таза капрон ал анан. Кім бар? Қыздыратын. Дилбоза келеміз ортамызға. Кетті. Хала! Рахмет. А кетті ау мынау. Кеттің ау. Қандай мойсықа? Қалеген мойсықаңызды қойдырыңызға болады? Зарубежный. Зарубежный кетті. Финал болады ортамызда. Зарубежный мойсықа кетті. Жасыла ойнаймыз. Хала! Екінші мойсықа. Рахмет. Андай қыламыз енді. Финал болсын. Неге шығамыз? Мунира Тәреп. Мунира Тәрептен келген тойханамызда хайыл қыздардың атынан ойнайсыз. Түсінікті ғой? Сен бүгінгі тойға келген жігіттер, яғни жас орды тәреп. Түсінікті ғой? Бірінші орында аламыз ба? Кетті. Ортамызда ойында болады, актерствода болады. Түсінікті ма? Таймыз ба? Отамыз ба? Көреміз. Ой, уже дух кетті ғой мынада. Отамыз ба? Ауа. Ой, не. Отамыз ба? Ауа. Бақырыңқырап. Ауа. Ай, рахмет. Ортамызда индийский мойсықа болады, Индиядан келген деп киіндіріп жібереміз. Орамал, басына мынандай жеріне помада, мынаяққа галстук бір затыларды қолласы Индиядан келген болсын. Кетті. Балалар, жәрдемдесеміз, балалар. Тездестіреміз. Галстугым бер ана. О! Және бір затылар тап беліңе байлайтын ба? Тездестіреміз, қызлар, балалар, кейіндір жібереміз. Кім бірінші орында алатының көреміз сана. Тайым ба? Нұрсұлтан бола ғой. Дилбоза. Басына помада бар ма? О, әне. Нұрсұлтан, бол келе ғой әне. Мына ғанам жағып беріш. Бар, ана бар. Ана жақта жағып беріп отыр бар. О, бар қызық болсын о. Вай, о. Я, қызғанып отыр бәрі. Дилбоза болды. Вай, кел. Болды, келі. Енді мына ортаны аш. Оператор жігітлер, қызлар, балалар ортамызды ашайық. Болны, ашамыз. Ашпыса. Кел, бізді отуымыз керек қолласы. Ойында болады, актерсті болады. Түсініклі ғой. Ортамызда бір басара, ендеске мойсықа болады. Түсініклі ма? Болды, тұрамыз. Нөрек, тайым ба? Оталамыз ба? Жасыр тарепті қыздырамыз ба? Кетті. Қазір индийский мойсықа болады, жұғырып барып сырғанайсам ба, білгеніңді істе қолласы, сәлт атасам ба.
Ал олай болса құрметті меймандар, ортамызда ойынды көреміз, актер Сванам көреміз, ортамызда индийский музыка кетті. Шүгір! Шапалак! Катубай, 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 Бұл, бұл, ай, бер кел. Енді актерсіз ба? Кел. Айнан айын, жетіле тұр. Қонақта қарлы батыр біреулер. Ортамызда, яғни Вирва Сара. Түсініклі ғой? Вирва Сара ортамыз. Индияда мұхаббат сезімлері ұқылас. Жасыр мен Мунира деген дейді ояқта да. Вирва Сара. Зара, маған тұрмысқа шығасам ба? Жүрегіңнен шығар. Тайын ба? Актерство. Сара, маған тұрмысқа шығасам ба? Жаным, а? Не, сигаретің бар ма еді, бет тұрса дегендей болды ғой. Жүрегіңнен шығар, нөре кетті, ұтуымыз керек. Сара, маған тұрмысқа шығасам ба? Жаным, а? Менің тұрмысқа шыққым көп кетті осы. Яқ, мен саған разы емеспін. Яқ, деп кетіп қаламыз анайға, кетті. Яқ! Мен саған разы емеспін, я! Оны көрген бір отырып жылайды. Бұрып тастаған өткен күнің, қорап солық бал кеткен гүлің, өткен бастарын қосыстың, таңдар қайдыры көкпен нұрын, мұнға байдайдан. Жылаймыз. О, отыр! О, таусылған жоқ па? Зара, мені тастап кетпе! Зара, мені тастап кетпе! О, жылашысың бір! Қинал кетті! Сара, мен тастап кетпе! Ен жыла! Күл деген жоқ ма, нөрек жыла деп атпан! Лауып! Өтіріктен жыла кетті! Безу өкпен жыла еткен зіңе кетті, анайқа қарап жүреміз кетті. Маңыса отыр бол! Маңыса отыр! Зара, мен тастап кетпе, тек сен мені кетсең, Зара! Мен тастап кетпе, тек сен мені кетсең. Болды, отыр, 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 отыр. Кетті. Зара, оның мұхаббаты рас екенін біліп, мен саған разымын дейсі. Қасына барасаң, орнынан тұрат, бақытлы семья боламыз. Түсінік ол. Мен саған разымын, вир. Кетті. Мен саған разымын, вир. Ой, мені сапуна керамні капуае біту. Елбуза, молодец, бірақ, не? Ана, подарканы алып жіберекші, Ілтимас. Кішкентай балаларымыз, подарканы алып жіберек. Енді көрдік, ойыннан көрдік актерсің. Кім бірінші орын екен көреміз? Вир ұтты дегенлер шапалақ! Зара ұтты дегенлер шапалақ! Бірінші орынды кім алды? Елбуза. Кім бірінші орын? Нұрсұлтан. Ай, рахмет. Ортаңызды семейіне ерегесіп отқаннан қабарыңыз бар ма бұлай? Үйде кім басылық екенін шешіп алатын жер келіп тұрды әзір. Кім кімнен қорқады, кім кімнің айтқанын қылады. Кім бірінші орын алып? Дилфуза. Дилфуза дейді. Кім? Нұрсұлтан. Бұл. Сіз екеуің сырласу бөлмесіне барып қайтпайсыз ба? Болды бірінші орынды алдың сен. Кетті. Ең соңғы мәрте сұраймын, сол үйде басылық. Дилфуза. Нұрсұлтан. Папа мамасы қайықта мына. Жалғас ағамыз қайда, Гүлнар апамыз. Апажан келіңізші. Кел, ортаға келің. Ағам қайда? Ағам қайда? Жүрім. Күшет пиядыр балаңыздың. Күшет пиядыр.
Ойынды көрдіңіз қо? Кім бірінші орынды алды? Нұрсұлтан. Ағам болу көрек болып тұрдан. Ағам қайықта білгелдер бар ма? Көргелдер ағам. Және бір сұрайын ба? Болдым, ой ба, айна. Көйті қайттан сұрайын. Кім? Нұрсұлтан. Шапалақ Нұрсұлтан дейді. Рөлді беріп қойын деді ғо. Ай, рахмет. Бұл сіз, сізге Ділбоза бүгінгі тойымызды қыздырғаныңыз үшін. Ділбозаға нөр екке бір шапалақ ұрып қояшы Нұрсұлтанға. Рахмет, орламызға отырсақ болады. Рахмет, орламызға отырамыз. Жастарымыз, ар жақтан бері қарап тұрамыз. Ортамызда сіздердің жораларыңыздың сауғасы бар екен. Тайын ба, жігітлер? Тайын ба, бір ауыз айтшы? Тайын ба? Музикасы тайын ба? Музикасы тайын болса, олай болса, жасырдың жоралары, классының балалары, бәрші қадырдалыларының сауғасы бар екен. Маэстро музыка ортамызда шамыз, мархамат, қол шапала. Аппарат сүйінен киловатт Уатсайда Aquí salimos de día Nos fuimos a lo loco Todo el mundo guaya reggaetón Кетті. Мен дерзкий су Мен нарахайц мен Зал дур мен Мен алтын Коще Кыздар нарахайц Балдар нарахайц Мен нарахайц Қыздар нарахаты, балдар нарахаты, мен нарахаты, қыздар нарахаты, балдар нарахаты, мен нарахаты, қыздар нарахаты, балдар нарахаты, мен нарахаты. Рахмет. Ең соңғы не ма? Болды ма? Болды, рахмет. Келеміз ортамызға. Жігіттер бері келеміз. Келем. Ау, пальшик қой, ойбай, жаным ау. Пальшик бұл. Мұна рас деген міне. Мұң сомлықлар рас. Мұң сом рас. Мұң сомды ал жайш мұнаны. Мұнаны ал. Ана өтірік. Ой, бай, өзім ақ. Мұна алды ғой, бес жүз кішкен дай балаларға. Нәмнен болып жүрген қараны. Жаным ау. Міне, міне, мұна рас сынау. Жаным. Білмей, кім мұңлық шашып жүрген? Рахмет. Енді мұны қыламыз жігіттер, мұны яқта эстрадамыздың жарқын жұлдызы, яғни мейманымыз бар. Ар жағына өзіңіз ойнауыңыз керек. Сол үшін екі адам тілек айтып қалғанымыз қосылайық, ар жағына дискотека болсын. Ортамызға шығатын екі жорасы, яғни класының баласы. Келеміз екеу, қасынап және біреу. Келеміз. Тойлар оң болсын жігіттер, сіздерге де жұғысты болсын. Енді жораңызға, құрдасыңызға деген кеуліңіздегі жақсы тілектер. Мархамат. Міне тойдың себепшісі жазыр Мүнира, бақытлы болың. Бақытлы емен сілеге ата-анаңыздың алдында ойнап күліп жүре берің. Сол кесек тойларға келейік, қызметін істеп алайық. Бақытлы болың. Жасыр Жора, Мүнира құрдас, бақытлы болың. Әбілен барына келген мималардың бәрсесіне рахмет айтаман ал. Әмеңізге осындай күлерге жеткіре берсін. Ата-анаңыздың алдында аман ойнап күліп жүре берің. Бақытлы бол Жора. Жасыр Мүнира, бақытлы бол! Қол шапалақлар, сазылы сәубетлер, неғыл дейді жораларының сауғасы. Маэстро музыка, кетті! Ойнап барамыз, әкші ма? Музыка тайын ба? Неғылды? Қаттылау шапалақ ұрмасақын. Ойнап барамыз, кетті! We'll be right back.
Естелік үшін суретке түсіп аламыз, жігіттер. Естелік үшін суретке түсіп алайық. Ортамызға отырысып бақта бірге отыратын достар деп атыр. Сауға сәлемдері бар екен енді. Келеміз. Естелік үшін суретке түсіп аламыз. Жігіттер, сіздерден екі жігіт тілек айтады. Ар жағына бәршеміз қосыламыз. Екі жігіт алдыға шығамыз. Келеміз. О, сауға сәлемдер. Естелік үшін суретке түсіп алсын. Тезлетеміз. Жігіттер, жоралары. Ай, рахмет, барыңызға шүкір не. Ауыз біршілігіңізге көз тимесін. Бір мейді аз, түсі басын, содан кейін айта қойсын. Бері қараймыз. Ай, рахмет. Рахмет, жораларына рахмет не. Ауыз біршілігіңізге көз тимесін. Енді жасыр Мунира... Ортамызда отырсақта бірге отыратын жораларыңның кеуліндегі жақсы тілектерді естетін боламыз. Мархамат. Жасур жора, міне бақытты ойын әкеп отқан екеміз. Ең бірінші, сенің ұсы күнге жеткеніңе себепші болған инсалар ата-анаңа бақытты ойын мүбәрек болсын. Және өзлеріңізге де мүбәрек болып, кейінгі жақларында өбірлі шүбірлі болып бесік тойларға келейік. Ал жасыр жора не дейміз? Бақытлы бол, осы Қарақалпақстанға белгілі ең бір алдағы шаңырақтардың бірі болып, түбіңіз бір, шақаңыз мың болып, келсек Құда қалесе осыдан кейін бесік той соларға келіп, қатынасығымыз мәңгі болып, бәріміз ауыз біршілікпен қатынасып жүре бергейміз. Айра, қойып тұрсыш музыка кетеді ғой. Олай болса жасыр Мунира отырсақта бірге отыратын жора жолдасың сауғасын қабыл ал. Маэстро музыка кетті. Хала! Рахмет, ортамызға енді классының қызлары деп атыр, келейік. Одан кейін камерашы жігіттер, қызметтегі жігіттен жүрген жігіттер тайырланып тұрайық. Рахмет. Рахмет, камерашы жігіттер тайырланды. Одан кейін сіздерге беріп жіберемін сұрасыз. Подарка бармай тұр. Рахмет, естелік үшін суретке түсіп аламыз. Отырыс бақта бірге отыратын жора жолдас. Суретке түсіп алайық. Екі қыз шығамыз. Бір қыз ба? Ой, айнан айнан, бақытлы бол. Естелік үшін суретке түсіп алайық. Алтын. Алтын ба? Бриллиант ба? Неше сомнан шығарсыңыз? Неше сомнан шығарсыңыз? Бояқ сыр ма? Классмен әмеңіз, бірге жиналысын, рахмет. Болды, не біле, ақшаны аш шығарып алып, бақырып. Рахмет, отырыс бақытта бірге отыратын жораларына рахмет не? Подарка алмай ақшалай не көмеклесіп атыр, рас, ең жақсы сауға осы міне. Бүгінгі тойдың емілі, ярымын көтеріп атыр не жора жолдасы. Енді ортамызды кімнің класының қызы? Мунираның ба? Мунираның класының қызларының сауға сәлемі бар екен кеуіндегі жақсы тілеклерді естеміз. Жасур, Мунира, қараймыз не қа? Мархамат. Мунира, жасыр бақытлы болың, бақытты деймін, әрдем сөйтіп күліп ойнап жүре берің. Жақсы атаналардың перзенті болың. Әрдем атанаңызды қуантып жүре берің. Ешқашан жүзіңізден күлке кетпесін. Әрдем келсек барсақ тойға келіп жүре берейік. Бақытлы болың. Болғаны ма? Рахмет. Подаркын айтасыз ба? Ә? Подаркын айтасыз ба? Жүзір? Қандай жүзігі екен айтып, мен бақырып айтып беремін. Ортамызда Мунираның класының қызларынан алтын жүзік шапалақ музыка. Белые розы девы, кем бияманы. Шапунов сүйген ол күлдер қияманы. Рахмет. Енді ортамызға бүгінгі оператор жігітлерден деп ойнап айтам. Рахмет. Енді құрметті меймандар, бірінші меймандарымыз әтбарымызды ортамызға қаратамыз, ойын сауыққа шығамыз ортамызға. Суретке түсіп алсын енді. Арқайын суретке түсіп алсын. Қайта-қайта түссін.
алтын беріп атыр ғо. Кішкентай қызлар балалар. Рахмет, классының қызларына рахмет. Сіздерге де шығы слово ұсынысындай. Рахмет, олай болса бәрші мейманларымыз ортамызға ойын зауққа мұрат етеміз. Бүгінгі тойымызда жұлдызлы мейманымыз бар. Эстрадамыздың жарқын жұлдызы өзіне жараса ықыласметлерге ие, ықыласметлердің жүрек төрінен орын алған, қайын жұртына қызмет көрсеткен артист Қазбек Мұрза ортамызда. Қол шапалақларыңыз. Рахмет. Жаңа мәрте баршыға ассаламу алейкум. Жасурбек әнде Мунира, бір өмірлік мұхаббат, бір өмірлік бақыт тілейміз. Мархабат, дүнияларға алмас ойман, сені дүнияларға алмас ойман. Дауым етеміз. Барши-баршын ортаға ойынға мәрт етіп қалымызды! Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытында. Жүрегімді іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жаныңда маң. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытында. Жүрегімді іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жаныңда маң. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймасаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймасаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Жасыр Мұнира бар тілімізе! Баса ұнамайды, мен үшін тек өзің барсың жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймен жұлдызым. Қана кетті! Сенде еш кім боламайды, маған баса ұнамайды. Мен үшін тек өзің барсың жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймен жұлдызым. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Енді Жасур Мұнираны дүнияларға алмаспайтындай жақсы көреді артыға. Бақыт тілейміз. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Жасурдың дүниясынсаң. Дауым етеміз. Жүрегімнің гүлі. Қалай жігіттер, барымыз бірге жинал. Отыр спақлас коллектив жігіттерінің құрметтеріне. Свет сәл қарағырақ қыламыз әнді. Джони әнді жадыран құрметтеріне. Дауым етеміз әй! Апа классики! Білсең, білерсең, білмесең, біліп қой. Сені жанымнан артық сүйдім, құлағыңа іліп қой. Білсең, білерсең, білмесең, біліп қой. Сені жанымнан артық сүйдім, құлағыңа іліп қой. Сенде бейпарла болма,
қаласаң, саған аз ғана ұнасам. Түсінер мен сөз демесең де, сұлуым бір күліп қой. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Свет душным за ла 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 во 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 Кемлем мұздаған себебі сен суық сөздер айттың. Қолымдағы гүлдерімді саған бере алмай қайттым. Өзге менен кетіп барарсың үстімнен күліп күліп. Шегіт үшін қиын екен сүйгенің кетсе жұлдыз. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Енді сол қайттан қинаймыз енді. Бір, екі, үш деген кезде бәріміз бірге бақытты болың деп бақырамыз да. Қалай жете оны, бір, екі, үш, бақытты болың да. Жасыр Мунира. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің күлі, жүрегімнің күлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегінің күлі, жасырдың жүрегінің күлі. Мунира екеуіңізге бақыт тілейміз біздер күні түні. Енді 7 жастан 70 жасқа шейін ойнаймыз. Бір Хорезмші қосып айтамыз. Мархамас. Жалғас ағамыздың қоңысы Қияс ағамыз жасар тойымен құттықтайды жасарды. Мархамас. Қияс ағамыздан шығарған тыңдарға жайып қосыла. Мархамат, енді отырыс бақыласы, игралысы, одноклассник, барша-барша ұстойдыңыздағыз, Мархамат. Барша анақаларымызмен. Той енді қызады ода қарасы. Екі тарап кеті тойлар оң болсын. Тауым өтеміз. Рахмет, бүгінгі тойымызда мейманда, яғни эстрадамыздың жарқын жұлдызы, әр дайым позитив энергияға толып жүретін Кәзібек мырза, қол шапалақтарыңыз құрметті меймандар. Бәрші меймандарымыз ортамыздан ұзақласпаймыз, қосыларымыз давам етеді. Жалғас ағамыздың қосы, Бақтияр ағамыз, Райгүл апамыздың шаңырағы жасарда жасар тойымен құттықтайды. Мархабат. Бақтияр ағамыз, Райгүл апамыздың шаңырағы атынан жайып қосты. Жатуынып сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Уақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Жазып жүзім талсам. Нәп-нәсіп бұралдым. Өзіңсің гүл арман. Thank you.
Әуінге ласқывый май Баста тұрмас аяулы жастығы май Қызыр алшын қол бұрған сенсің бағын Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің шаулаған Қызыр алшын Уақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайдым Бағын деп қараймын Жаулаған қызыл раушан Қамардай одан көз жасып жүзім далсам Нәп-нәсіп бұралған Өзің сүңгіл арман Жалға сағамыздың жиені Мадерағамыздың шағырағы жасарды Жасар тойымен құлайды мархамат Мадерағамыз атын алажа қосылар Жиенлері ұшамыз Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай Жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің дейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Тамаша Бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің дейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Жалғас ағамыздың жиені Мадияр ағамыздың шығарамадына махамат Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай Бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағанай Теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас кел біле Бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Бүгін менің көңіл күйім әй тамаша Рахмет, рахмет меймандар орларымызға отырып аламыз ойнаған ай қолданыс салмасын Рахмет Ел қосықларымыз давам етеді құрметлі меймандар Жасларымыз келеміз Жасурбек, Монира Ортамызға келейік тойханамыздың. Қызметте жігіттер келін күйеу валиске таярланса да болады. Келеміз ортамызға. Жасларымыз. Қалсың салып ал. Жасыр қалсың салып ал. Салып ал. Болмаса бер ана. Бер келеміз. Монира, неяққа кел. Сөзіне еркіпті бір еткізді шақырудың орнына. Рахмет. Жасур, енді бүгінгі тойымызға келген меймандарға, ата-анамызға, дос яраларға міне даршылық тілегіңді естеміз. Мархамат. Әуелі әмір, ассалам алейкум. Тойымызға жиналған жамағат. Не дейміз сол? Бәршеңіздің үйіңізде сол той барсақ, тойға барайық. Біздерді сыйлап келген екенсіз. Сізге құдай сыйласын. Ата-анам алдында аман болсын. Ата-анамның дәрежесі, арқасы, осы дәрежеге жеткенім үшін. Мың-мыңдан рахмет айтаман. Құдай қаласа, ата-анамды хажға апарып, сол мерекеге асықсам, арманым жоқ болар еді. Не алдаймыз? Бәршеңіздің үйіңізге барсақ, тойға барайық. Тойды көрсек. Ай, рахмет. Күнде отырсақта отырып жүрген балаң не сол? Толбай продакшн жігіттеріне, оператор жігіттеріне, яғни Машу аға, Құлы Сәмбесіне, Дәмір аға, бәршеңізге рахметімді білдіремін. Дәуірен братан, табысың молдан болсын. Не алдаймыз? Тойға бірақ, сервис сізге де мың-мыңнан рахмет. Мұзаппар ресторанына, Аллағы алдында мың-мың рахмет айтаман.
Не алдаймыз со, тойду көрсөк. Рахмет. Шапалак жасырга. Ай, рахмет. Эч ким калып коймады. Бүгүнкү тоюмуздун маликасына айналган Мунира келинибизге мүнөздөрчүлүк тилегин эстейбиз. Мархамат. Ассалому алейкум, урматтуу агайын туускандар, дос яралар. Бүгүнкү биздин бакыт тоюмузга келип отканыңыз үчүн көп-көп рахметлерибизди айтабыз. Силердин Бахалесе силердин да үйүңүздө ушундай кубанычтуу тойлорду бар көрсө бергейбиз. Ай, рахмет. Жасларыбызга шапала куруп коебуз, урматтуу меймандар. Рахмет. Силерге да бакыт тилейбиз. Мен өзүмдүн атымдан жана да бүгүнкү мына Шымбай райондогу эң алдагы ресторандардын бири Музаппар ресторанынын администрациясынын атынан жана да оператор жигиттери бар Толбай продакшн жигиттеринин атынан жана да DJ-мыз Ислам жана да Рашид агабыздын атынан силерге бакыт тилейбиз. Дүйнөдө мен бактылымын деген шаңырактар силердин бактыңызды көрүп, хавис этип жүрө берсин. Рахмет. Олай болсо ортамызда келин кеу полис келебиз ортамызга. Барша меймандарыбызды ортамызга келинке валиске мурат этебиз. Колдорубузда телефондорубуздун фонариклерин жагып турсак, атмосфераны өзгөртсөк. Ортамызда бакыт, Жасырбек жана де Монера бактылуу болсун. Яралар аклы пасха оралган ярым караңдар. Арзуларым орунланды бүгүн мен бакытлыман. Тәңримнин өзү коллады бүгүн мен бакытлыман. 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 Өмүрлүк жолдасымсың. Бакытлыман. Бир өмүр сырласымсың. Бакытлыман. Бахытлыман, Тәңримнин өзү коллады, бүгүн мен бахытлыман. Арзуларым орунланды, бүгүн мен бахытлыман. Тәңримнин өзү коллады, бүгүн мен бахытлыман. Бүгүн мен бахытлыман. Бүгүн мен бахытлыман. Бүгүн биз бахытлыман. Бүгүн биз бахытлыман. Бахытлыман. Жасарыбызга кол шапалаклар, урматтуу меймандар, рахмет. Макпалжоо, Гоззал, Акку кызларына да рахметлерибизди айтып калабыз. Ортамызга барча меймандарыбызды оюн зоокка марат этебиз. Ортамызда энди аналарыбыз алдымызда аман болсун дейбиз. Ортамызда Бердак Аллан берген достумуздан ана тууралы косугу энди ортамызда. Заказной. Урмет. Урмет кошуңуз. Алейкум ассалам алейкум барчаңызга. Бүгүн мине Жалгас агабыздын шаңарагында уулларын үйлөнтүрүп Шадияна той кылып атыр Жалгас агабыздын атынан ажайып бир ана тууралуу косугубузду наметебиз. Мархамат. Аналарыбыздын урметтерине аналарыбыз алдымызда аман болсун дейбиз. Жалгас агабыздын атынан. Табысларым тек сен аркалы, алгыс алдым тек сен аркалы. Сен таунсаң сүйөр аркамды. Ана жаным барыңа шүкүр. Ана
жас төккелер азба, ауырқым боп шөккелер азба, мехір көрмей өткелер азба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің, байлығында бақытымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Шама рахмет, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің, байлығымда бақытымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Ана жанларымыз алдында ауасын дегендер, хал шапалақлар. Сезім, балам деген бір ауыз сөзің, байлығымда бақытымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің, байлығымда бақытымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Ана жаларымыз алдымызда аман болсын дегелер, бір қол шапалақлар ғана.